I get where I'm going on the far side of the sky. The first thing that I'm gonna do is spread my wings and fly. I'm gonna land beside a lion and run my fingers through his mane. Or I might find out what it's like to ride a drop of rain. Yeah, when I get where I'm going, there'll be only happy tears. I will shed the sins and struggles I have carried all these years, and I'll leave my heart wide open. Athanoi dai lim no ma chu. Gentheina jouse bei ta ding. Nunte, cheng den tauvinte. Amavang tonsot hinna amu teng ule. Gentheina jouse bei ta ding. Ina lo a jong ti lo a. Ina ke sil lo jong. Chong pi kan. Lang ha kang ja. Mani. Lamka lang kache. Kahung le langa. Kabiang ta kahung le. Kalap lou phat na. Insunga hung kilut. Ngaijin kamau kakap sun nipi ni. Pun loupi silin nengin lhatsate. Kei dia jong mun umna. Ahoina seijou lou gam chu. Thisan in ahung tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang. Leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Luigang gam nom a chu. Lasa chomkhat ana ngai in. Pu Sonpao Kilong, aman tunia vaihomna eineipi diu hintin. Phat handohna tao, Reverend Bumpu, FNLBC hintin, houlimna phat mang ding ho, khatna, Boljol VA, anina, Boljol Women Wing, thumna, Pute langa, lina, Tute langa, ngana, Boljol ABCCF, gupna, Selemphai NLBC hintin tale, nute, tale, khanglaite, hichu chu ahin jom pai ding ahi. Agetna a, Hope Baptist Academy hung hintin, tale Hope Baptist Children Home hung hintin, tale Hope Baptist Academy Branch ho hung hintin. Houbung khanglaite, tale Bible Hill NTBC khanglai pawl, 13 channa hi, inneite hintin, tale lhahdohna, Hoipu Stephen hin, tale lhan lama, hiche changei chu program hung hi ahin. Phat hi akim dingin leilutna mang ding. Vahchoina dahkei dia ginnei chu. O, chu muna leng chu. Khenna thu himhim asei pouve. Nang ve ta. Nagam lhun masang se. Dale lungset nagam. Lal Emmanuel, khopi nom Zion a chu. Khenna hi um talou. Chua genthei chate jouse. Kimuto ka ngal e. Kale lungset nagam. Jetan Pakai kalenna lungset nagam hi. Ganpi genthei ahi. Thina hin gol eikhen jiuve. Nagam lhun masang se. Kale lungset nagam. Agenthei chate jouse. Kimuto ka ngal e. Kale lungset nagam. Lal Emmanuel, khopi nom Zion a chu. Khenna hi um talou. Chua genthei chate jouse. Kimuto ka ngal e. Kale lungset nagam. Leiset dalhau hite. Nunglam ngai talouvin, kipa che masate. Leikah gam noma eingah uve. Tonsot nomna chu. tuni jong le. Angaitu chan chan Pathen in damna eipeh uva, hitabang i vuidohna ding program te ho mang thei a, i na chung uva. Phat pha eipeh uva Pa Pathen thangvah in lang. Keiman program hi khat thei alhangpi hin sei don tin. Inu a pu pastor jong sim doh tan, jong le, avel a khat thei. Phat mun chang ding ho khat thei sim lang tin. Hiche jou teng le chun, overall a program ina bol diu hi. Minister pa jong hung hi lai jin, ama hin 11 le akim. Program a kiti a chu, hiche a hin ngai hi jong le phat mun ho tam jeh hin. Ahin mun tho tho ding hin. Ahi chu, aphat phat a lampi pen um tan tin. Isei bang uvin, phat hi, aphat ding hi a jong i mo hi lou vai le, lou le dai hin aha bol te, aha bol te jong. Insung mite an lang tin na ta nga le koi hi jong le, phat hi, amo no no ti langa i gel lou chu, aphat le amun hi a, ka bo he ta hi, eima ima ti ti a jong ti hi, avel vel a Pakai ni ngai ti mo hi. L. Pu Khaijin Kipgen, hahdohna. Hahdohna le vuilemna Tinggon. Anikho 21 May, kum 2016, Saturday. Amun Goljol, aphat 11 le akim kiti e. Minister Pastor D. L. Mangsa, FNLBC. Kanuna, hahdohna thusei Reverend H. C. Stephen, NPBCA. Conductor chu le keima kahitan. Hatlhandohna tao Reverend Bukho, FNLBC. Houlimna phat mang ding ho, tia houlimna phat mang ding ho hi, ana ngai ding lang. Khatna chu Gollong VA, nina, Gollong Government Ding, thumna, Pute Lang, lina, Pute Lang, ngana, Goljol EBCC, gup, Salemphai NLBC, sagi, Nute, get, Hope Baptist Academy, ko, Hope Baptist Children Home, 10, Hope Baptist Academy 2013, 2014, 11, Houbung Khanglaite, 12, Bible Hill, NPBCA, Khanglai, 13, Inneite, hichu phat mang ding ho hin. Iphun la dungdung va, phat hi ana tol ding tau tin, phat ho jouse lhandohna, Reverend Bukho ama Pathen henga taona ding ana tol te. Tunga, amen te. Amen Pa Pathen. Kum se kala, kum se kala, kum se kala. Pakai, tuni hi, Pakai, misim ko ding ka lang. Nangma ka sungin, Pakai ka hi, Pakai ka kan ya. Pakai ka nangma, ni ki ka. Kisei la kate, ko le, ya han ka nangma ka. Nangma lo ki Pakai ka the, ki ko ka ko ka ni. Ban ha ko ka ni tuni. Ani ke la, Amen. Program abana na tol tau in, tua hi akhatna, Goljol VA, nina Goljol Government Ding, tun Goljol VA ho, phat mang ding an bai te. Tuni a ngaidam tah mai le homkhom tah. Sopi pau. Ngai ding hi, Goljol a kilei a authority ho jong hin kilet umtah le, lungthim umtah a, advisor tabang a, ana kinei ahi. Ama jong hi, phat khat lai a chu, sik jong ana la mihem khat ahi. Hijeh chun, ama hin eidalhah u hi, Goljol a kilei a authority ho ding jong, manna lentah le, kilepna, ipi ham khat chu, hun halai in aum tan, toh kasa mama uvin, ahinla, Pathen program chu, mihem in anel thei u ahipoi. Tuna chu, ahi ti jongle, authority hon, ingailut u le ihon tho, mansahna in pon khat beh thu hite, tia chu pon khat kahin bol u ahin, tuhin, kilei a authority ho sese na umna cheh uva hung ding uvin lang, Pu Lhumang le Inpi Pu Lhumang in tin, pon khat hung pu hen le, hichu keiho phat achaina le hung ding ahitan. Pu Lhumang, Paomai le Inpi Pu toh hung doh hen in tin, pon khat hung pu hen in tin, hichu keiho phat achaina le hung ding ahitan. Pon vang pan cheu tin, eiho hi custom toh, sakho toh kikhom uvin. Eiho custom a len pen chu pute, ti hi, pute khel a leiset chunga bel nei lou ahin. Tua hi pute phat pe diu hin, pute jong teng le, pute lang hon ana la pai pai diu hin, phat pe diu hin. Tun pute phat ana pe te. Tuni laiya, kikhai ding hi, Pu Mong Mong, ama chunga houlim ding pa hi, tua hung ding lai ding hi, Mong Mong kan phatai ti ding, hiti a program ahung lhun man phat le, kan het phat le, ahung lhun man het lou ding. Ama hi, na kan na kan program chu, hung man ni chu, te phat le lam le, te ding ham ti chu, kan dan ho ni, te na te ko mo ko ma, hung tao na hi. Tute na ko wi te tun. Tute hi na ko la te, hi hi na ko te. Ai, ka chapa le ni mai ko ni. Ka te hi, am sa sa ni. Tute le, tute hi na ko ni. Houlimna sao ta hi, sao ta hi na ko te. Tuna i dei ti pa, ti ti khai ti hi. I dang ti su ti hi, na a lu ko, ti sa ti ti ko la, a tum khai. I ko nu le ti nei ko ho. To. Sa ti, ti ko to, ti ko hi. Tuni, ka ngailu ni sa na e. Kin neocha, kin den ta ko ni ka tum. Ahin ngei lou te a ti sin, ni ka ko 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 ni. Ipi jong le thilpeh, ngailut thilpeh ka nei masang in. Asopi, numei ho, ajinei doh ho jouse, ama ngailutna jal in, namna mun cha, ahung ding doh te, te pa min te. Le chate, thusei ingai lou ham. Ingai boi tu pa, sopi, mi ho jouse, ajinei ho jouse, hung ding doh lou ding pa min te. Pu Khaijin, Penpi, mi ho jouse, na tou tou na la kon hung ding doh go. Mi changin, ngailutna neitah a, tuni sopipa, mani hung hin, hi a kai kabol jou pouvin. Hijongle kabol nom kei chu, le khat kabol uvin. Hiche chapa, Bibi, kapeh ni hin chol ding tin. Insung langa, Benu ha, tucha, tu lam pan ni wa ni la, ni ti. Hiche thil chu hung la chai chai le, to, a le. A chai na, hiche ta. Benu ha. Benu ha. Insunga pesa, ahilou le tucha khat pen pen hung vo hilanga. Abang na che kit uvin tin, Boljol EPCC staff, Boljol EPCC houbung ho ahin tin, hiche jou teng le Salemphai MLBA ti ho lai, abang a nang kigo tai kati u ahi. Tun Boljol EPCC amaho phat na pe kit uvin tin. Boljol EPCC nam lou ham. Boljol houbung nam lou vai le aban na kou uvin tin. Salemphai NLBC amaho phat na pe kit uvin tin. Masan, sopi, isa, Abraham, isa Abraham. Pathen in mi hijat ahin pui pon uva. Adia, hiche sung nupa, mi chungchang a, kiman ka thei a. Tale, vuina, vuilimna kin gon ho jong. Orang abang ta, isal thei jeh uvin. Ei tu pa pa Pathen chu, masan, an thang ma masan ahi. Adeh in, tuni ei thisan pau, tuni, lena hile. Ama hi, Boljol a dinga, kisahna pana ana um te jing, ahitan. Tuni chan gei jong, atahsa ahina jouse hi, Boljol a dinga hi, ahin khala. Athi ni chan a jong, kangailutna le, veng ngailutna hi, natong ding khat ahi ti hi, kahin phongdoh masa ahi. Anina a, tohkhompi ti chu houbung langa hin, Salemphai NLBC ho toh, ana tongkhom uvin, tuni chan gei jin, kache tou jing uvin. Houbung sunga jong, kilepi umtah, ale, sei le sah lama jong, houbung mi ho jouse ama hi. Sei le sah a ana nei u ahin, tunia ei thisan hi, houbung a dingin, vangset umtah, tale, vangsetna bou hilouvin, alangbai tabang louvin, kagel in. Phamo kasa lheh jengin, ahinla, mihem khut a ahinna thu thei ahitalou jeh in, Pathen in, ahinna phat chu akilah ahitan. Keiho jong sei ding kahe tapouvin, bol ding kahe tapouvin, Pathen program ahitah jeh a chu, Pathen eipuina lam lam a chu kimansah u hi mai jeng hin tin, kei jong in ka it lheh jeng uvin, ka ngai lheh jeng uvin, ahinla, tuhin, ka hung sei kipa jong, kol a che toh ahi toh, ka hung kitoh chet tan, ahi ti jongle, kei jong in hiche kipe hen, hiche kitoh hen ti jong in akigel lha thei hih in, hijongle, bol thei chan, toh thei chan hi, ama a dingin houbung akipangin, akidingin, avat chan a puidoh dingin houbung akipang ding ahi ti hi, kaga seidoh nom in, tale, tunia hi, ngailutna neitah a, thing hoi penpen kila a, hiti beh hi houbung in hoitah a isem kit diu ahi tia hi, asem ho, atong hon jong hoitah in itoh peh uvin, tale athing jong hi hoitah sel a, lunglhai sel a kila ahi ti hi, insung miten nahet peh diu jong kahin phongdoh nom in, houbung in nasatah in, tunia eidalhah nau chunga hin nasatah in lunglhemna ahilouleh, lunglhanaina tamtah aume ti hi, ngailutna ahilouleh, maban a jong, Pathen panpina hi akingaicha jingin, adeh deh in, ama umtah hijongle houbung hi phatah a che jing Pathen henga, taona, insung mite hen lang, hung khom cheng jong, nei nei kop pi ding jong Pakai min kahin tem nom in, adeh deh in, houbung bou hilouvin, insung kichan ding jong nasatah in, ama bou hi nasatah in atong kha mama jengin kagel a ahile, phamo kasa lheh jengin, ahinkho hi tu jou teitei na dingin, Nepal chan gei in akikalsong in, ahinla akijou tapon, houbung mite in phatseh phatseh in akivil in, hiti chu ama ngailutna le toh thei chan tah a kitong ahitan. Hichea hi aman jong houbung mi hina a, alunglhai louna, ahilouleh, jan ding banga akijan louna um kha hijongle, ama tahsan lel in, houpi thei hita hijongle, alunggam sam jeh in, ama chunga, houbung mite kabol khel u, katoh khel u, nalunglhai lou banga kabol doh ma jongle Pakai mina nei ngaidam dingin, alung chunga katao nom in ahi. Tunia hi houbung mite phat dinga, chomcha kahin sei hitin, seikhel um ahile Pathen in kingaidam ute. Program abana Bungdol EBCC phat pe kit ute. Tuni, mihem program gun lou Pathen program gun a, hiti oi tu hai din, chungchang a, kikhom thei a, Pathen phattheibohna gu le dai te, tamtah um jongle, mipi kikhom thei a imu a, EBCC houbung mite jong, hiti lai mun a program khat khat hin kei uvin, hiti program hin gong ho, chunga lamkai ho kipa thu kahin sei ahi. Tunia hi, hoipu Khaiding hi, keiho houbung mite ho jong, EBCC houbung mite ho jong kangailu uvin, ka-it uvin. Ajeh chu, kei jong hilai kahung hin til lai a chu, ama jong hi keiho houbung a na ma hi, houbung a kanei uvin, houbung secretary chan pha a, ana toh a, kanam khom jongle phat lou phat lou a chu, ama hi, hiti, atum langa, tua amin a kichom ahin, hichun ama hi keihon jong kangailu uvin, hichun, ka-it uvin, ahivangin la, ima bolthei kanei pouvin, isei banga chu, ama hi mipha ahin, kivoppi jong anom in, keiho houbung a kona apotdoh jong chu keihon ka-it mama jeh u ahin, hijongle ama hi boina khat jeh a houbung a kona ana potdoh a, nungto tua aumna mun a ana um ahin, hichun tunin keihon jong houbung miten jong, kangailut vang uvin imacha bolpeh thei kanei pou hijongle, ngailut vetsahna in thu tamtah sei tapong kating, Kangailu ve, houbung mite, EBCC houbung mite jong, oi Pu Phaibung hi kangailu ve ti vetsahna in pon khat kahin sunpi diu ahi. Tuin houbung hechapu in pon sung chang na ga sunpi te. Ga pu te. Tua program a ina dalhah u pute toh hung lut tai teuvin, tun pute phat ana peu te. Keima jong kichen lang le, ken na gen na kichen, gam na kin kin na kichen na i le kin, i te sa te lang ko hi lang le, gam mo i ti le, a ki le lo ko. Ama on jong, i ka bang sa hi. Ai le kin, i ti lang le. Ngailutna nei tah a konon dan noi yen lang jong le. Ama ngailutna jal a, hitia nang kalson jong hin jong, kakipah e. Chule, la chu kichi den lang le. Gamla tah a chu mai le chun dei bangin, ima tah jong akikeu jin man pon, ana le jeng le jong ti chun ima ma jong, ana kibol jou pon, ti le chun, tute jong, lhasam akihi in, nei ngai thei ding, nei na kam tau ki ding. Thingkang thai a haosapu, ti ding in tin, Paokhomang, ama toh, chutah le, Lunminthang toh kahung uvin, U Lamkhoning toh. Hitia chu, imacha bol thei hih jongle jong, ama hiti akitai ti chu ngailutna jal a hung kalsong kahi. Hijeh chun, ipi hen lang le, nunga adalhah, anu apate, chutah le u anaote, ngailu tahtah ho in jong, adouva houin te nati tabang chun, thina nikho iti hi, eiman ikhan thei jong ahilou jeh chun, hitabang khat in program khat na um ahi jeh chun, athoh dan le angai dan, lhase mama u tin jong le, lhase mama jong le hon Pathen mina, apoh dan le angaithem dan chu ithem ding ngai te ti tute koma kahin sei nom ahi. Phat jong akino in, houlim jong kachem poi in, thu tampi kasei ding jong um in tin hijongle, hiche jouse jong chu kasei jou poi in, tuni ken jong, hu le vel a hitabang a chu kahung lhai a ahile, gojuh toh ipi toh ahi ahile chun, imacha cha jong kahung bol man poi in, ama ngailutna jal chun, ipi jong le pon khat kahung peh nom in, chu pon chu, tuni ga peh in katin, ipi hina dol a chu, kahoulim a chu chan ding chun, kichaisah dang kate, kakipah e. Program ban cheu tin tua in nute kiti ahin. Ahoubung nute hon phat ala diu hin, chutoh kijom a, amaho fellowship sunga, fellowship sunga nute jong program nan la paipai diu ahi o. Hiche kah lah chakhat chun, thusoh Simon bek thama tu khat aga amsah uvin. Nu Lamka um, Pu Pu le aloinu Mami le Pu le kakhu nom hale tin. Amani na hi khu hon tin. Nute phat ana peu te. Oi, da ha ba. Pai din hi. Tua Salam Phai nute ani jong. Tahsa le lhagao din kangai mama jing din. Houbung sunga jong nute nikho hilou le kin kaman na jouse a. Lhagao lama dinga, jouse a, eina mopoh u le. Eina thil jouse nang hil in, ka it mama jing uvin. Ahinla Pathen in, la ta program khat ahi jing ta ding, kei min chu van. Insung mite hen lang, chule houbung mite, nute, kingai le jong le. Pathen program na ding ta ding, tuni koi na ma nei ta ha ta ding le. Ka phone na mama jing uvin, ka hon tho mama jing uvin, hijeh chun, i gel a hile, kalkal i nai gel a hile, hiti thum ta hile, Pathen in a pe ti tha le mi ko hung ta gel ka ma hi, Pathen kho a jong kan jang khat na, lhagao lam dinmun a kin na ti um ta hi, kin na mo um ti ta hi in. Insung mite in jong, hiti le jong le hen. Ama hi Pathen kho ma nom ta kitol ding a ti hi tai ti hi, ka seidoh nom in, lungmong ten, insung mite jong, asei thei lou ta jong, lou ta kin ti ko hin kin chule, nute in jong, ka ngailu mama jong, ka ngailu beh ta in, ko neo ta hin kin ko hi ti ko ha kha, a ta in ta kin ti ko, ko kidal ni ha ha ni ko ti ko in jong, ti ti ka ni ko ha ni ko ha kha ta ka ni ta ko. Hello, kum ten jong, ka ngailu mama jing, ka ngailu mama jing, adam lai jong. Mun tin tam tin a, tang in kigel ta in, ahinla. Ka din kha ti ti na kigel thei ta hi in, tunin ama ngailut teng, fellowship teng te, houbung te, houbung te, fellowship ni te, houbung te, houbung te, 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 dan bang le. Tunin, fellowship ten, ten bang, ka ngailut ta in, sa ti te ka kan ko nom, la la in, Saipi ka kum ko hin tin, nu ten, nu ko sa ni ko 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 sa ni kan te. Pha na ho jong. Lum ta ol ta bol nin lang. Pha he ma ma na lai hi. Bu juk jai hi kino thu hi. Tua hi, program ti le hon anung langa ana kitat doh. Pu Khaijing hi khatijing chu, tin ol ta sin kha khat kan nei ding hi. Program ko hon ana ve lang. A choi lu hon ana ngai vin lang. Chiu le program a ban ni che ki diu hi. L Pu Khaigin Kipgen hinkho thusim lah chom. Pu Khaigin Kipgen hi Pu Lunkhokai Kipgen le Pi Lhaijanga Kipgen chapa ani channa ahi. Ama hi 29 December 1968, December 1968 kumin Boljol khomun a ana pengin, themjilna lama class 12, class 12 chan a ana jouvin, 1993 kumin Christa a pengthahna dihtah ahin nei jouvin, ahin nei jou chun, Tahsan Baptist ahin lah in, 1994 kumin Pu Onthang Touthang le Pi Phaljahing Touthang chanu ani channa Nu Dinneichong Dimneo toh ahung kicheng lhonin, Pathen a kona gou chate chapa thum le chanu thum anei lhonin ahi. Lhagao a pengthahna ahin nei jou le aji nei jou chun Pathen thu a lunglutna nasatah ahin neitan ahile, aji le acha neinu hijongle kum 2002, 2002 kum chun aji le achate dalhan North East India Baptist Bible College Seminary Silchar muna BTh course ana jouvin ahi, ana chaijin ahi. Ama hi Pathen thu hilthem tah le gunchu tah ahin, kum 2008 Napat Kum 2011 chan hin Hope Baptist Children Home muna Home Father in ana pangin, kum 2011 kumin, kum 2011 kum a panin Hope Baptist Academy muna Assistant Teacher in ahung pangin ahinkho jeijin apang jingin ahi. Tuchan geiya pang tin ahi. Vangset umtah dammona ahin nei jou hin, ahin nei jou hin, phat sottah muntina ahung kijen in, hinlah damjou talouvin, nisim 20 May 2016 nilhah lang pung 4 PM in angailut tah insung mite le houbung mi chule khosung mite jouse dalhan leiset tahsa ho thokit louna gama dingin ana che masa tan ahi. Hichu Pu Khaiding hinkho thusim hilai a achomlam tah a insung miten ahin tahdoh chu ahin. Tun abana program ana che kit uhitin ama mana lai e. Nidang phat dang a chu pung 2 pung 3 lang le kivuina kit ana kichai ji hin, tunia hi Covid toh ihung kinoh thu hin, tua phat mang ding u ahi, aban ban a hin tou kit diu hin. Aget channa chun, Hope Baptist Academy, aget channa amaho jou a hin mang dingin Hope Baptist Children Home, amaho chu aban ban a ana kou ute. Hope Baptist Academy, amaho hi ana kou masa ute. Amasa in tunia ka oijapu u, Sir Khaigin gal dinga hung jouse Lalpa Jesu minin, Hope Baptist Academy ko student le staff te luangin chibai kahung buk masat hihen lang. Khua hi, khua hi ajun nasa mama mai a, itong dan te jong alemchang sia bang hile, kagen u tu hun khop a um a kahung gen dinga. Sir Khaigin hi tua ajou a achanchin akisimna ahi 2011 a patin chi ahi a. Kong tu jingkah record kong et jol jol u le 2010 a patin school a assistant teacher a hung sem ana hita a. Iti ijam a bangin, Sir Khaigin hi mi kijen tah, mi chih nuam, mi kingai niam, bol ding khat bou khong aum a mopohna kipia le jong, nial ngei mong mong lou. Kei a ding dia khong hi manna nasatah in kangaito a. Kasun pet ma mimal tah in jong, chule school te jong kasun uva. Kangaina mama u ahi ti hi kahung puang masat hihen lang. Adamlou hung kipat chu, hung kipat simsim in hi, ama jong hung chau simsim a, hiche hile tin 2015 in hi a workload jong jangkhai deu ding tin hi, class jong tamtalou a kape lon sia. Hitin hi, nikum ihung buai ahile, August school hung kikai theilou toh kiton in hi ama ahung damsih ta a. Ahung damlou phat in kou jong kava ve uva, school la kikai thei ponlou hitin, ana um phot mai in lang, ana khon phot in lang tin hi. Ama jong hitin ana toldam a, September chan jong kikai thei sia. Tulai in hi fee bang jong alut lou jeh in oija ten akim khat khat lou kalah lai un lang adamlou tin hi. Hitin full bangin hitin kana pia uva. Hiche dan in hi naupang ten jong angaina uva, Sir Khaigin ve ding ti hi, hi jing mai. Tukum in jong class 10 te bangin ave uva, chule class tuamtuam hicheng le Hope Baptist Academy a ana pass out te nangol in jong a batch, a batch in hi ave uva. Ka naupang teu jong hi thukhat a kapa ta mama mai a oija pu hi chi lom lom a angaina tu. Naupang ten oija pu ngaina dan hi tia ahe u kachi a, kathangpha mama mai a naupang te chunga jong hi kakipana kapuang hihen lang. Tuma in jong class 10 hile, a class a akhuan ban u hi. Class 4 te mo khat in jong kou jong kava ve diu achia, nu le pa ikibang sia, sum le pai, unau thum le li um te bang jong hi kibuai mai ahi a. Mo um te ni anau naupang pang ho lon da mai vo. Abol ding um le school Alen lam deu ten hung bol nan kachin hi kana kham jo jeng a kachi mai ding a, jeh chu nu le pa te khenkhat ten naupang te tu lou hung tung lou chi vel a kon neu neu bang akija a. Tunin hi mipa mai tah ahi chi hi, i ja jao toh kiton in, ken jong Hope Baptist Academy a dingin hi mi poimo tah khat hi, kipan ahi chi hi, anon anon in kagel u kit a. Chule Sir Khaigin hi, Bible College graduate ahi bana, ahina toh kiton in kachi ding a, aphatchom mama mai a, Hope Baptist Academy hi hung gen sao deu taleng. Christian school ahina hi devotion hi kanei gige uva, kal teng in. Huta jong hi, ama hi devotion lam, chapel service lam in charge in kakoi uva, thugentu ding hile bangkim a. Ahiloule, atangpi in hi, oija hijongle sapham a thumna neite bang jong hi miching in kingam lou mo. Ama chu bangchi hun, bangchi hun in jim lian e, bang e nei jongle, Sir nang hung mo pha dua ichi le, ole ti in tel tah a hi, enkol jing tu ahi a. Tukum bul a jong hi, ningkum, hung kai kit taleng, ningkum in jong, school a hung kikai thei thei in hi, ama la hung kai thei nom lou ding dinmun a hung um thei in, Pathen jal in, ta le nao malsomna jong adong uva, hute bang jong hi aman jong ngaito mama ding, tite bang, ka ngaito uva, ka pao toh, ka va ho uva. I naote lah a jong khat penpen, na mun lua thei um ahile jong hung sol in kachi uva, thingpi neng ahung kuan a, hiche hi ama toh kana sem khom kit uva. Hiche tuni chan in thingpi neng in aman asem tou peh a. Tun jong naote hi, Zanika in jong, ka pao in, Baptist Children's Home Director le, Baptist Partnership Ministry President, ama in hi jong ajo chel hung gen thou in tin, Zanika in jong anu le, aji le tate koma jong Hope Baptist Academy ahi ai, Hope Baptist Children's Home ahi ai, aum jouse a lungkham sih un. Tin hi ana hamon jou ta a, tunin ken jong Hope School lama jong bol thei thei aum ahile, kisuang lah lou kei hung gen leu, oija pu ginum tah le fel tah, apum apeh a hiche kipet top mai oija khat hi chu ka honor theina tobang un. Atate a dingin hi lungkham het sih u hen lang, pol som tamna nana chu, boi lou kei in akai thei ding u ti hi, principal hina dol a kahung puan hi hen lang. Pu chong chong hilou ahi, Sir Khaigin fel dan chu. Hikual a Hope Baptist Academy a hung kai teng teng hi, ama jeh a hung kai nahi ti hi kian kahe a, ama in, mite koma ana soi le in, ama na muan na jal un na hung kai uva, kahung kipapi petma uva. Tuin ama um non tasih jongle, hung kai tou jel un lang, hiche le na loi na gual teu le in veng teu jong hung jon son un lang, atam sen na hung kai diu, ti kahung sial son son hi hen lang, phuba na, Hia, a compound va jong phal tah in bus hi ahung khoi un, athao jong paisuh paitou, liau a, ati a hiche phal tah in ahung khoi sa. Tun jong bus jong apoimo le hung khoi tou jeng nalai ding kahiu ti hi, insung mite koma, kahung gen hi hen lang. Tampi kahung gen ta, gen gen leng jong bei thei sin sin, oija te jong gen ding, kou leng jong koima, gen ding helou khat beh umlou ding, ajeh chu Sir Khaigin in kahin puang uva. Impact nasatah in ana bol a, ahivanga naopangte mama in jong, naopangte ngainat dan le it dan a pat in jong het thei ahi a, hijeh in hi, abei thei sih ding a, tunin, Choilou nu le asangam te hi, adingin hi nasatah in ithumpi ding uva, ama jong nungte siu hen lang, Pathen in nasatah in thamuan le tuni kathumnau ahi ti kahung puan hi hen lang. Ajo in Hope Baptist Academy batch khat te 2014 ten hun na ta mo? 13. Okay. 2000, kading kom in hi Hope Baptist Academy lama pat a kabol ding ti hung jou le u mo. Athah a kou kou sangin hiche hi in 2013 batch ten abol u tu aum le hung kipan leu mo. Amaho hun hung pe masa ning a school tulai tah a present school te kabol ma um. Amasa in ka Sir Khaigin u ka bin. Tahsa damlou ni jeh in ana beisan na dunga tou. HBA 2013 batch in asonpeh diu kapuang masa a, Sir Pau hi angainat vai mama a, student te jong a-it khop mai a, Sir Pau toh jong hilou in tin in mi kaloi mama u hi a. Sir Pau hi, so teacher chet ni si le jong, a student te hi angaidan, angainatna hi atua mama a, ata bangin angen a, tutung in kangainatna u le, kabol thei sun u. Silchar ne khat tong te u bang, loi te nung koi na u te. 2013 batch ten abol diu abol na jing lai un hi, adang i um u le, hung ding leu tin mo, tua apu lou toh. Kijat tua thei chet sia, hung ding mai leu tin, oh, hung kigen jel in na, ati tin te. Kini, na sa ga le. Hope Baptist Academy 2013, 2014 batch amaho ahi ve. Oh, 2014 batch ni, sa pau. Sa i mama la. Ichang le, bol thei dang nei le kai jong ko jong. Kin ni ta kya ko la. Ama nang mun se wa ki lang, nang jel kya pe ko le. Mang le ba lo hi na, ko jong. Ko na man, ko na le ke san ta ma le. Bol thei san sin sin, sun, alo ken ko ko nan kin kya na le. Ko ni ko. Okay, 2014-15 batch te kong ni le. Tuni ni chu chapa hi tuni a kapu jong le, tuni a tua kei kahung hin lona pen hi, keiho ga chu, 2014 toh, 15, Hope Baptist candidate ho kahi in. Hichun keiho, ama dinga, a student kahi jong le, lamkhat a gasei dingin, chu dia, class room a hung lut in class room a hung lang ngai pon, teacher hina in class lekha hi ji pouvin jong le. Chu dia, student ngailutna hi ama ana nei u jeh chun, keiho chu hin kamo ngailut jeh u jeh chun, adammo sung in jong, vetpi tani kana ve jiuvin. Hijongle tuni khun, ama, ahinkho tuni ana pai tan ahile. Tun jong, bol thei ma kanei pouvin. 2014 le 15 class 10 batch hon jong. Kangailut nau batch hon in, pung khat kahin silpi nom uvin. Chuchu kahin bol tai le chu dinga phat chaina chung hi chu kahin sei in tin. Tun ka hon phone chun choi in tin. Hin silpi uvin tin chu phat chun tan tin. 2015. Abana, tukum a class 10 exam result ngah te, the latest batch, please come. Kei hile, ka loite si le tanga, hung ding kahi a, unau, Kharkhai ding, kanu, Hamunnem, tanga, class T te kahi uva, ko sapa, thei jing na di le, ko kun kun di, ka ja tan mo, ko ya sa nai, 153441, in ka som nang uva, chun ka long chen pa nang, a som nang diu le. Bu a juk jong a phatnom, ala hung banga mo, hun u dan dan in i jang thei a, mun dang a chu kilo le ngen a kitin, kipa um to te le hi ti lampang a. Mi ngaina thuai tah, hi tunin i tan uva, himahleh vangam lama kipana nasatah um ding ahi ti he a, lungmon a huai veve ti kong gen hen lang. Ka thugen hung sim jom kit taleng, tukum bangchi hun amo khat in jong, na pa hal deu ta hile, hung kuan kit tale hoi ding ahi a, tin hi thu ka vaiha a. Le ama jong hi a thanuam mama a hung kisa ta ahi, ati uva ken jong bangchi cha hung ding a do, hung kai thei ta ding ahi, ka kipa um e, hichi jing lai in hi, hichin hi auna, beisam ta mai a, poi chi lou ngal gen ding a um si a. Tunin i bol thei tham tham, i lungsetna suhnat thei dan dan in hi i bol ahi a. Tuin Kaipilun hi kou koma hostel a hung um a. Aloite in jong pa te ut pa, Sir Pa Luang tua hostellers te hung pai u hen lang, pa hung koi hen lang, chujoh chiang in school teacher staff te ka kou ding. Wa, wa. Last but not the least, Oijate in ka bol ding u, kong bol ding uva. Teacher te hung pai un lang, bel toh puan khat in aluang ka tuam ding uva, bel ka pe ding uva, joh chiang in pa toh, pa piana hung nei ding un, huphu. Tunia Sir Khaigin tua bol thei, topna pen bol ding hi, hin chin. Toinu Dimneo in bel hung lasah le hoi inte, ama chial ni. And sir, some of you may please take a shawl. Hiti kong bol joh chun ka hun u ka jou hi mai inte o. Phet lou kei a jang thei um jong kipa um e. Pu Khaigin Oya a pankhompi ho ahi tua. Tunin Sir Khaigin loinu hi in, Choilou te unau in jong, hian a pa seppih te, aloi te hi lou a dinga ka bol thei kham kham u aum ahile, kimansa dinga um kahiu, ti thu he un lang, ka pan thei nau um le, kisuang lah lou kei a lou hetsah u, ti kong gen son son hi he o. Abana na ko tuni tin, Hope Baptist Children Home kiti ho, mo thang na kiti tin. Amasai, Hope Baptist Children's Home, Hope inkuan te le lamkai te teng teng, luangin, tunin Pa Khaigin gal dinga hung pai, u le nao te teng teng, Lalpa Jesu Christa min in chibai kong buk e. Tunin Pa Khaigin, kama pen Sir Khaigin ati uva. Kou a dingin ka pa u ahi a, ken Pa Khaigin kong ti uva. Pa Khaigin in akum to mun ding ni vetsahna a, Hope Baptist Children's Home, in, aji apate, akisuh in kah jeh a, kadah kah jeh uva, ei kasa uva, ijongle bangma bol thei um kasei a, hiche program hi da ahile, ama panna, hi anung lama, kum 2008 a pat in, 2011 pat a, kilom bol a nasem, kilom ding, hilam pan koi lou louvin, kum 3 kum 4 bang, kilom bol a, ana sep, ati sep lai in, numei lam hitale, pasal lam hitale, koite in, ana kichang a. Hichun a, ama hinkhoa, building tamtah, Royal Hope Baptist Academy ten bou ahina tamtah asei a. Tua chung chung jong, ga repeat nom sei louvin, sei mai le hen. Ahoi le mi phatuam mi kial la hoi ahi a. Hichongle ama toh ana kisep khom lai in. Ama hi akukang na dia te ho hi. Natoh jong hi ding lou. Khagum a lou bol hitale, abang hita jongle, hiche pang tun tun hi, alung apha jongle, ham jel jel lou, hiche social soi a hiche a, ham tam jong hilou, alung apha a, ana hi jongle, sibit a um nei, lulu mama, thil hoi a lulu, bana, hiche tah mama ahi a. Ti kana seppi na a, tunin ama hi program thil tamtah jil ding, jil ding thei kana nei uva. Gam le go ahung hi chiang in, ama tong tong koima in thei ton louvin, hijongle hi a student lah a hung kihel bang ja a khat to ko um ve ve uva. Hilai in hi, tunin, staff jong, tamtah ka tun si jongle, tunin home board member hi bang ja khat a um a, hi Hope Baptist Children's Home Managing Board, hiti in, so, amaute in, hi, tuni hita hung ding sa um tin, amaute toh, inkuan te, aji apate hi, ka sunpi hi etsahna le, ama chunga ka bol thei ni nung pen u, etsahna in hi, bel khat kong kiding uva, hiti ka hun doh nau hi ding in. Tunin director a um a, hita chun le, board member, Reverend P. Selian, hita chun Reverend S. Kai Khanna, amaute hung ding sa hun la, Vice Chairman, naupa, P. S. Hingpin, bel hung ko hun la, o, hulou dang, tuni hun a, board member ana, ahung sa den den un le, hiti jong hilama ahung sa lou chun. Hung pai sa lou chun, hiti hi tong ni a. Hina, nongkai bang ma jong le, nalu, tong nuin, tong in, ken sa din din ne, wa ti wa, ken ti tong ni ko ko wa, ama in hi, ha ko jong le, hung la, hung la, hi le, in, Pa Khaijin chunga ka bol thei sung le, ama hetna dinga, kong pia ding hi a kong sin. Hinin je in loving memory of late Pa Khaijin, ex-home father, presented by Hope Baptist Children's Home. Hiti kong pia ding la. Program sa api khat tin kai ta din. Phat lama han ol ta bol din. Nong kino le din. Tuni gal le ama mana lai hi. Lulun ding neo, lulun phat chom chom ka man le ti din ama ho phat la pe ti. Tu khai din loi ne lulun ding neo loi ho phat chom chom ka man le ti. Tuni ko jong le, kita mu ti mai le tin, ko ka bang ka ku, ka bang ka ku, ku le jong ni tin ho. Ina ina ka ku, kam ku ya in ga lin ka tin ang ga in ang ga. Tuni in ko ni ko le, keima, Sang bang ni kum, tunia, kipa hi kapa te ahi in, kijong le keiho, hung kom nau hi, tunia kha kan man lom na hi le, in nei nu, din neo, loi te ka hi hin. Keiho hi thil dang, dang hi je po in, ka ti nau, ka ti ne o nau hi, a kibang in, bazar kai kom te ka hi hin. Bazar, phai langa bazar kikhom u ahi ham tia insunga vangse, mitin te din tu mitin le, ka kidel khom ji uva, iti ham, ama insunga umlou pen pen het jing na dinga chu, thil neocha del ka thoh jiuva ka kipeh in tuni hin vangse um tah in laiya, ka loinu Dinneo aloipa in ana dalha in, hijeh chun keiho aloite hovin, tuni hin bol thei imacha ka nei pouvin, ka bol ngai bang chun, del chu ka hin choi uvin, ka hung khom uvin, ka loite ho jouse, keiho hi mun chom chom ka hi uvin, ka kho khat jong ka hi pouvin, Vaojang langa loi, Old Bazar lang loi, Toubung loi, Siangjang, Janglen, Phaiti, Jangte a chu, keiho sese hung kiloi khom ka hi uvin. Tuni hin ka loinu Dinneo jong, iti ma loite hon, ka hin bol thei kham kham u hi, in neipa het jing na dinga nangman jong na kiching jing dinga. Tun ka loite chu hung ding uvin tin, del chu hin choi uvin lang, chuan i bon tauvin, langa Dinneo vin hung lah pi uvin, tun ka loite chun del chu langa hin choi uvin lang. Ka loite ahung jouse na bon uvin hung ding soh kei uvo. Aloi u ho hi tu. Tuchun, houbung khanglaite, phat ana pe tin, hiti jong le chun, Bible hi MTBCA khanglai, abana ana kigo pai kit dingin kihetsah uve. Houbung khanglaite phat ana pe tin. Masang, tabang, Ken tuni hi, lunghem ni, ni bang le. Apen bang chun, loupi tah chang din. Ati a, sopi pau ngai din jal a, dinna di, tuni di hahsa le, kai kai mo. Ni va, ni, chu pa ngai ding a ang thau hi, Pathen thangvah, kha le ni Pathen thangvah hi. Tuni ni ko hin, keimai le, pai ding hi, adeh in, asopi, asangdam, sangdam te hin, ama chanchin hi, kahet doh mai te hin, adeh chu, kapu te doh ahi vang, keini hi, si le val bang ahin ko na mang han ma. Kane a kam han, ka dong a kam han, ka ti. Tin ko so tai ka na man han ti. Ala phat ka sa ka jo hin ama hin, hi an nei tan hi le, ti chu, ti ko hi hung khel tan, in tiang an sei khat ni ama jong. Pathen thu ama hung lut lut ta. Ala kei chu, phat kam khat chu, ti chu, nin chu nin ko ka mang lai. Ala ama hin, ti kam khat ni Pathen thu in jong, ti chu, Bible Sunday an sim hin le, kinep kiam tah in ko an man doh in ama hin. Ka kipapi ka hin ama kon lam te jong kan ti ko din. Te chama mi ngai ko ma ma in ti kan, ama jong jong te jong Pathen mong se nin, bai ko nung sang jong tin, Christa hin na kan nei jin ama kon lam kon. Ti kan Pathen a kon, Pathen, loupi na kan mun. En la, kon to pen ta khat chu. Tuna hi, ta sa na ga ba, ka um ti ngai ta, ama ei da hahsa hi, ati em kei dingin, ka ding hiam, an he dingin, ka mo he dingin. Hijeh chun kei, ka dam pa sa ma kei jong, bol thei chun, ka lei u, ati pon lo ka hi, ka lunghem ti ve, sa ma chun, secretary pa in, ti kan pon le, kei, DYF kan ti. Bible hi MTBCA khanglai. Nam le ham. Aum talou le, hin jou le, na nam uva na kihet khel jong le kiheto mai hitin. Tun in neite phat ana peu te. Insung mite, inneite phat. Amasa. Jil le vei a hung kalsong, pate ho, nute ho, sopite ho, pi le pute ho, gol le paite ho. Nabonchauvin, Pakai Jesu min in salam kahin bol e. Ken thu kasei ding hi bang jeng nunga kahin sei ding. Hitah a sei ding. Amasan, keiho hi Tamenglong gam a cheng kahiuve. Kum 1958 November a, hiche Bolol a hung cheng kha kahiuve. Ajeh chu Naga gal kho behseh phat na chu, kihin dalha ahitai. Hiche gam a hung kilhun in, miho hin lou ahilouleh, phaileng ho hin aso aso. Kin kichun lou, lou neo khat chu lam noiya. Pai khat vel ana kichoi. Lam chung sanggam khat vel ana kichoi. Achom khat uvin, Pathen eipeh chapa ni um in, Jangpau, Jangpau alen jo hi khai kilim le. Kangaito le. Lamlen pangchen hi mihem ucha jong kichoh ngailou. U le be jong kichoh ngailou, mi akihe lou ma hi. Mi chun lamnoi hi Jangpau nung saben kilou. Lamchung khai khum kilou. Kei chu kanop in akichen hi, kati. Hiche nungjui chun, Jangpau lamnoi chu, amen, khai khum in hi, kati. Saga athi hen, haosa athi hen na jong le, phatmol a kimu hi. Kangaito le, chapa ni seh seh Pathen in eipeh a. Aneo japa lamsah kibel, alen japa lamsah kibel, aneo japa, hinkho beitah ahi jong le. Achate, atute jong. Kapa lhan, kapu lhan ahi dingin. Alungmon adin, hinkho sunga hi, vui ding ti hi, haosa ho koma. Ho kichun in, amaho jong, kipah jong, eipeh ding, amaho jong kipah, kipah chun. Hijeh chun, Pathen jal in tulai khang a dinga, hinkho hi kei a, alen loi thei hita. Hijeh chun kei, hinkho sung hi, kavet le le le. Hiche, leitul sa le, agolai tah hin. Ngai ja le ma hi, ite hi. Ke thang ima, mipi ho kiti sa in, hija ko kiti hi, ti hi. Kala hi ni hi. Achaina kasei nom hi. Ama hin, Jangpau hin, pasal li toh numei khat anei in. Hile, Phaipui in hin pasal, numei thum toh pasal thum anei in. Jangpau cha len pen, kamin lou kha, Kaitinbang hin. Ji anei in, cha ni anei tin, numei khat pasal khat. Kathusol kha. Pathen in thupha gel eipeh, Pathen chu loupi hen. Thupha gel eipeh, Pathen. Ni chung chung ai chu hai. Tuni hin ama eidalha jongle. Hiche thupha te ho toh hin. Hiche gam a hin phat phat kichen le ham ti ko chu. Jesu tuna hung kalsong jouse. Sopi le naote ho, salam kabol thei pen kho mama e o. Chunga Pathen koma katao hin, tuni ni sat sat kati le, go ha ji na ji, go ju hen kiti le ni sat ding ahin, kana sei khel e, Pathen le ngaidam hen kiti pa e, ta ji ta ji. Masan. Tunia Pathen a program, ama program ahin hunsah. Choi sunga asopipa Khaiding chunga a program a thilgon ho hin hunsah. Pa Pathen ahi jeh in, amasapen pen thangvahna kape masapen ahi. Abanin, teng le tanga, sah le lhanga, go ju henlang, Ahilou ahile, dai ta hen lang, boina, a chom chom tamtah um jongle, Khaidin le insung mi ho ngailutna jal a, natoh diu, nachena diu, nabol diu tamtah nahin dalhah uva, lai, ngailutna jal a, hung kalsong ho jouse nabonchauvin, Pakai Jesu min in salam kahin bol uve. Kakipah e, tuni, kakipah e, kati lou adang sei ding kahe. Tuni kalung aphai behseh, Pathen avel vel in kathangvah ahi. Ipi jeh inem, Pathen phatna ho hi. Kanaopa hi sopipa adamna dinga hi, a inneipin jong sum le pai, ahilou le insung mi hon jong, jat chom chom a kona hitia chu adammo a pat a hi sum hung kilah a, hung kijen tou peh a, hitia chu Imphal a jong kijen a, Imphal a hung kinga lel phat na hi, kahi, hitia chu, tua ahung da, Nepal chana kihung. Achu Nepal a hi doctor pan ipi asei em, ahung kel a hin, alhun a hin kadoh a le, che dammo na hi, imacha ahipoi. Dam tah, kin tah dam ding ahiuve, ahi, eiti. Chuphat chun, kati kah in kei jong, o, chuti damna ding hile chu, ken thangvahna, kati kah in, Pathen koma, kati in, Pakai, pha neisah beh chu ahile, tilou hi, namanchah ahile, nalung ahi ahile, kasopipa hi vang, neisuhdam ding thei hinam, ti hi kataona chu. Amavang iham tia, Pakai, mihem hinkho hi, keiho khut a umlou ahin, nakhut a um ahi jeh chun, doctor hihen lang, lou itobang hihen lang hijongle, nangin phatthei nabol lou le vang, keiho dinga damna hiding ponte, ti hi ana taona chu ahi. Ahi, toh kilhon chun, lou hi ahin ne tan, hapta ni, hapta khat val lou ahin ne. Hiva chun, ahung lhun chun kakihou thei lhon in, kei chun ama ache le vale tin ahin, hapta khat, ni get, ni sagi a ahin le u. Ahung lhun san, ahung chai tan. Hiphat chun kei, kasan kalung adong pa, kasa hi. Ahivangin la ima bol thei kinei chom kate. Tuni in, hichu lang chu chu tan tin. Tuni kaga seinom pen tah chun, kakipah in, ajouvin, kipana, kakipah e kati na. Pathen, hingjing Pathen in, ama damhen lang hile, tuni chate ho, ahi ding bang ding kahi u. Tahsa a sum le pai, akijenna toh, ahilou le neh le chah, leu sai lou. Tunin kipah um tah, Pathen phattheibohna lentah chu, oipi a kona, tu kaja ho chu, iti lom lom a, thupi hita. Kachate ho sese, class 10 chan geiya hoitah a, eivet tete u ahita chu. Hichu Pathen phattheibohna ahi ti hi kahe. Avel in Pathen loupina kapoh, Pathen henga kipa thu kasei. Achomlam pen tah in, kakipana Khaidin kasopipa chunga kalungmonna. Ahung chun adammo ding hin kati bou. Assurance of Salvation chungchang hi ipi na ngaito am? Pathen kana kitah hi ipi na ham nagel kati a, he o, kilang hon, boi boi ati. Kei jong chu kakipah mama jeng tan ahi. Ama vang chu kakipah in ahivang, kahet them chun tuni jan hi pung 4 le minute 10 le la atan hi. Kisa, ahilou le kile, imacha abol lou hi. Nomtah in la, Pakai koma che ahi ti hi kaphondoh kit ahi. Hia chu chu kalungmonna ahi. Tuni ama chunga hi, hiche ahuhhingna thu lou lou vang, kei vang chu kakipah in. Hijeh in tunia khoh pentah kasei, insung mi ho dinga hi, sopi ho, kanaote ho sese ahi, chule kachate ho sese, tuni Pakai toh ikitah u hi. Iti hinam ti pa hi che hi. Khohsah cheh le hi vang chu vang hi kasei nom tane. Tunin, inchen gel a chungchang a du a da ho chu, eiho chu tuni sei dang hi chu hi lang ha. Tuni hung khom ho ei ngailu ho jouse u, ichan gei a, ichan a ihung ngailu ho ahi. Tuni kipa um kasa momo jingin, kei chun tuni ipi hijongle, tua hi chanu hi anin pen choi lou. Ama hi ahin, te ani nu khat umin tin va, ama jong Kangchup Chingkhong a kona, jan khat chu athi hen hen a, tuni bon le hi ai gari ahi a, jan jan a hin det ahi. Tia chu ama jong houlimna neocha kanei jong ahi. Tile kachanu, Nigin dinga achanu, pen choi lou. Tutua ama hi Mizoram a doctorate asim a aman interview anei hi, training anei hi. Hijeh a amani jong phat acha asei ham ni chun, phat kape le hi. Hijeh chun, insung mi lam sai ahi o. Hijeh chun, lungset tah in, nga le lou tu khop na le hen. Ati, ei nga ke na lai lu te kan te ni helang. Tuni achaina dingin kei phat na dingin. Tuni sopi u le nao sa le nga pi le pu, nu le pa, gol le pai, sopi u le nao, kong kal so jouse Pakai in. Tuni na thilpha bolna ho, tuni na genthei ho jouse hi, ajat jan Pakai in phatthei naboh hen, mal nasom tauhen ti kataona chu ahi, kakipah e, keima phat. Kipa thu sei jong leng, kasei jou ding ahipoi. Ajeh chu tuni bol le dai kai ding jan a kipat in, khosung mi haosa lang neh lang, chuteng le jut lang hita hen lang, nu le pa hita jong le, jan khovah kei jin, Choilou pa ngailutna jal le, insung mite ho ngailutna jal in pang louvin la, asa khovah hel uvin ahile. Chedoh a kipa thu kasei ding jong kasei poi, hijongle tunin, mo jouse chunga kipa thu kagah sei na hi. Abana tuni nikho a u le nao, lamka langa hita hen lang, chuteng sah le langa hung kalson ho jousen tuni nikho a ka inneipu tahsa hinkho molemna chunga nei ngailutna ho hi kavetna ahile aloupi kasa in, keiho nei ngailutna keiho hipoi, Pathen ngailutna jal uva, Pathen ngailutna jal a tomai tah a gari abon in bol le dai kai jin hijongle, hitobang a tomai tah a ama ngailutna jal le insung mi ho ngailutna jal nung lhah chu ho kagel a le loupi kasa in, nangho jouse jal in jong Pathen kathangvah kit na ahi. Choilou pa chungchang thu hi sei ding le tampi um in, hijongle U Chingboi jong ahin sei tan. Adammo tila phat in oi ho in ni akhom abolpi in. Chuteng le a class a, kei vang kaum ji poi, um le pai hol kihi jeh in, lamjon kaum pon hijongle, kathum pen asei ji uvin. Hiti chun, nikum kum masa pat a dammo hitan. Mi akhom khat a bol amang, mi akhom mi angailu khat mi hi le don hi, ngailu mi khat hi jeh in, chapang ho jong angailu in. Hitin mi akhom hi in ahin phat se na bol jing kei uvin ahile. Jan hung dong chan gei in adammo jong chun, oi jong oi jong hitin chun abolpi le, uicha bang athatpi le. Tin le chapang ho jong mi akhom bolpi le, akipana ding le, ahin deisahna jal in. Nam chom chom hin ngailutna ho ana vetsah le ahile. Amaho jouse, amaho jouse jal in jong Pathen kathangvah in, amaho jouse chunga kipa thu tuni in. Choilou pan sei thei talou jeh in, ama khel in kahin seipeh na ahi. Chuteng le, oja tanpi ho hi, na ngailu soh kei uvin. Ama hi mi fel behseh jong ahipoi hijongle, ipi ti ham, tuni dinmun hi Pathen in ana gonpeh jeh ahi, ngailutna hi nana chan u ham ti jong kagel in, ajeh chu Pathen thilgon le mihem ngaito ngaina kibang cheh poi. Hijeh chun Pathen thilgon ho hi mihem in ihet phah lou vang ahi, ana kijui ta ji hi. Kagel ding pen loupi kasa in, ama jong lungthim mama dingin katahsan in, amaho jouse chunga jong tuni ama seikhel le, ama kipa thu seikhel, kei jong kipa thu kahin sei in ahi. Chuteng le, adammo jong, sei lang sao ding hijongle, adammo le adammo mama jeng in, joi chung bon seina. Kum thim a pat a, oja pang kit dinga chu nakihou hin la adammo le ho hi, aman akihet poi, kei jong kahet poi, jong ahin kihetdoh a kipat in ti ani nong kin tan ahile. Kidang tah in, hetphah lou hin tuni nikho in, tabang tu mai hile. Ahi ti chu tabang le, tou jouse, Pathen thilgon ahi ti kahe in, ama jong lungmong sel in, jan hi lam tin, Jani khat vei a pat a chu ane tapon, an kanesah jong ane tapon, pen don thei ding kabol ho jong adon thei tapon, hichun ahai in, hichun hinkho amang in ahile. Jani lang lum ken hichun aum kei in, kei jong atai tai na nilhah lang niphat in. Ei ve jing thu la sei thei pon, tho la tho thei pouvin, ama le imacha sei thei pon, alungthim chu alimset jeng in, ahile kei jong ajo jo na hin, amit asin seh in. Nop tah in imu in lang, nom tah in imu in, naloi behseh ne, kichol in kati le, ama jong amit asin in, hitin aum thei tah in, hitin aum pai pai tapon, hitin dalha pai pai tah in, le ka pai pai hitin le. Thipbehna, imacha seilou, ahilou le, ase thang seilou va. Ama an, kana keu ji lai va, kamchang ho, Pathen amanchahna le, insung dinmun ho, Pathen thu a kingaina dan le, Pathen thu a lungmon ho jal in, ama jong ei lungmonpi ve ti kahe in, tin ama jal in jong Pathen kathangvah in ahi. Hichu dang ma tampi hin sei lang, sei ding tamtah um bei hih in, fellowship lang hita hen lang, houbung lang hita jongle, tin le, chule houbung ho hijongle, nute hen lang, houbung lang hita jongle, hichun kipana, behseh leng thil tamtah nei bol. Tuna na thilpha bol ho jouse hi keiman vang, lekhuh ji le, lekhuh jou pong kati. Hijongle, Pathen min a itoh ho hi, Pathen in bonchauvin phatthei boh peh tan ti kaga seidoh nom e lang. Tuin, tate hon jong, apa in adam lai in la khat ana sem in, hichu, tate ho jong, apa lhah ni tabang in, pa asahdoh sah nom in, tun in kei lou ho in, au thom nom in tin, la tung sa in tin, tate hon jong, apa chungchang a, napa te ho le, a u le nao hon. Thilpha bol ho le, kipa thu seidoh nom a le, thangkhat dang nei ho, kei lou seidoh nom in, tun sei ding tin, tun masa in hung ding lang, la tung sa in lang, in le, no la sa na ko la. Vahchoina ka pan ala sem kahin sah masangin, dan a chung hijing jongle, min ahilou le loi le pai ten eikhohsah nau hi kipa thu seilou thei kahipon, ka mimal tah in jong. Tuni ahin phongdoh hileng, ka phondohna phat ding jong um talou ding. Tengle, nikho dangin sei jongleng, akanna tapon, tin kagelin. Adih in ka loi le ka pai hon eingainat nau hi asang mama jingin, kei sangin ka pa hi a-it jouvin. Aman ding hi kei sangin ei-itpi jouvin. Adammo hi ba pasan tuni chan geiyin, abol thei chan chan uvin sum le pai hihen lang, chuteng le ka pa lungdam damna dingin ti chun bol thei chan chan hi abol uvin, hichan hi ka ngaito teng le, ka pan ana dam lai jin khatvei, picnic eina neipi uvin. Lai chun vailhahna tamtah eina neipi uvin. Chu jouse chu moso louva tuni eidalhah u hi kagel le, ka loi le ka pai ho kamu teng chu. Ka loi le ka pai ho kamu teng le ka pa ka itna hi asang behseh in. Amu banga ka school kaina a loi pha, chuteng le school a teacher hon student pha tahtah eitilkhou pi jeh uvin teacher ho hihen lang loi le pai ho chu jouse a lomna mun seh uva kipa thu kahin phong in ahi. Chuteng le ka pa Nepal a ache ding jingkah achan in jong chun a, ken nilhah lang le che ding ahi kati jeh in, phoh tah in pung 10 lah vel chun ahung uvin, hinla ama pung 8 lah vel in ana chedoh tan, alap tapouvin, hijongle sun lhum kei jin hiti chun eiumpi uvin. Ka lhamon mon na ding le ka kipah na dingin thil jat chom chom eibohpi uvin. Chu jouse chu kageldoh teng le hin, ka puna mama jing in hinla Pathen in ama koma chohdoh ding le ama koma anatna, leiset chunga anatna le athoh hahsatna ho jouse hi thoh jou talou ding, thoh thei talou dinga eilahpeh u ahi ti kagelin, teng le kei jong, ka pa hi amimol teng le alhasam pen kahi vangin, ina um jing kahi jeh chun aphat sinsin adammo a patsa hin ahin vetou jing pen kahin, ahinla athi ding pon jingcha in jong kei chu achom in kikoi taleng kanu jingcha jong imacha seilouva adalhah hi kagel teng le ka puna mama jingin, hinla bol thei dang imacha kanei pon. Pastor ho ahin chuteng le mipi ho jousen u le nao ten itaopeh na jal uvin, neitaopeh jing na jal uvin, lhamong le lungmong in ka um thei uve ti hi kahin phongdoh nom in, teng le tuin jong kikhen nung hijeng jongle na umna mun chan cheh uva kamasang hinkho ding u hen lang, Ipi jing jongle insunga hin mipa umlouna ahin ahahsa mama jingin, chapangcha kahi vanga hin kapa abei, adam u apat sa chun ahung bei kha ding kati ahin. Kahin ding dan u hi kana gel thei momo poi hinla. Tuni chan, tuni kamitmu tah in, ipi kagel le, kapuna mama jing hinla. Keima lunggel in lhamonna khat kanei jin, ajeh chu, hiche kalhamonna chu ahile, Pathen in alampi eigonpeh uvin tin, ama toh umkhoma inchen ho hi, inchen kasem u le, ima jouse a, tahsa hinlang lhagao lam hijeng jongle, hiche ho sanga kapa umlou nunga jong hi, kanu jal a Pathen in eimapui ding u ahile, phatthei nasatah eiboh ding ahi ti kakimem lel poi, hijeh a jong Pathen kahin thangvah ahi. Chuchan chu hin tin kipa thu kahin seina mi na jal a, kasei ding lou jong tamtah um intin hijeng jongle adeh a, kaloi le pai ho lai na um hih uvin, insunga na um uvin hijongle hiche ka aw hi nana jahpeh uva le, kapa na ngainat nau le, na oijapu na ngainat nau hi imacha le thoh jou ding nei hih jeng jongle, tuni ama in akamchang tah a kipa thu asei doh jou jou jong hi kapuna in hijeng jongle keima in ama khel in kakipa nau sangpen in kahin phong in, nangho jong namaban hinkho uva Pathen in nabonchauvin phatthei nahin boh tauhen. Pathen min loupina dingin ama in, ka un phat chomkhat hin nang ngai ding te. Seinom neocha kanei jin. Amasapen in, kaloi kapai ni uvin, kanu kapa te, chule school kakai khompi u ni uvin, nabonchauva kei chung uva kipa thu kahin sei masapen ahi. Ajeh chu tuni hi, tuni tabang nikho hi mi tampi in ana tol jing u ahi, ahivangin, lai insunga dinga keima tah in katoh masatna pen ahi jeh hin, apoda hi ahahsa mama jingin, hinla eiho bol theina, imacha ibol theilou u. Thil jouse sempa Pakai ahin, hinkho jouse neipa jong Pakai ahin. Ama in akilah, kapa hinkho chu akilah ahitai. Hichu akilah chu genthei be dinga akilah ahipoi. Leiset a gentheina jouse dalha dinga chule vangam a nomtah a ama toh chengkhom dinga akilah ahitai. Ajeh jong Pathen koma kipa thu kahin sei ahi. Kaloi kapai ho nahiuvin, chule mipi jouse nahiuvin, nei ngaina nau, chule kachung uva thilpha nabol nau hi keihon alethuhna ding imacha nei jou hih jongleng, Pathen in nachan cheh uva dingin asom ajan mal nahin som u hen lang, chule nathilpha bol nau hi keihon kadam sung uvin haimil pouvinge ti jong kahin phongdoh nom ahi, kei chunga phat. Kana sah ding u chu ahile, kapa in adam laiya ana sem, lei hinkho chivei kholna ahi, tina hi ama lhah tobang a kahin sah diu ahi. dingin Pakaiyin eitem e. Jou dingin Lhagaovin eipanpi. Kin jong neokhat chan seibe nom in, amasapen in tuni, hilai kapa deina chungchang a eihung halkhompi nu le pa, u le nao hihen lang, pi le pu ho jouse kajanau salam kahin pe e. Kanaote lhahenga kasei got ahin, ahinla, Pathen in eilungsetna jal un, kanaote, kanoiya tenin jong amani ding cheh in kisei thei jeh in Pathen kathangvah in. Tuni chulai kadin theina hi, kadin theina u hi kei bouseh kahipon, kapa hatna jal kiti le kapa eina tilkhou jeh a, eina tilkhou jeh uva hichan geiya kadin thei u hi ti tunia mipi hon amu thei jeh in kakipah in. Tuan bol thei dang imacha kanei pouvin, chule adehset in houbung mipite koma kipa thu kahin sei masapen nom in, fellowship ho hita hen lang. Hijeh chu, kapa damlouna hi adam agim masanga jong agim hi kahung tun ken hapta khat kahin to chat ahi. Hiche masanga alhah lhah a nikum a pat a houbung mipite hin eina vetkai u hitan. Hiche hin Salemphai houbung neocha khat kahin seibe nom in, ajeh chu mi lhom ana kingailu jong ahi nan hinla, keiho kingailut dan chu tunia kahin phongdoh nom in achom in, chimti anei pouvin, mehina chun ichan thei ham khat in, lha ijat jou phat le chim tauvin kiti in hinla tuni chan geiya eiboipi jiuvin amaho chunga kipa thu kahin sei masapen ahi. And word fails to express my heartfelt gratitude to all the HPA faculties and then the students. Chule kaloi le kalomte tengteng tunia kapa ngailu ahilou le, keima nang ngailut jeh uva hung pai te tengteng chunga kipa thu kahung gen a, chule NTBCA Association, mei nin hute tung, tunia amaho, amin pha thei a i up jeh a amaho chunga jong kipa thu kahung gen a. Chule khosung vengsung ho jong kipa thu kahin sei jin. Chule thil khat kaga sut ding nom in, ajou chet a kapa le in ahin sei chu, Aizawl a um a, doctor sim anti chu, technician mai mai kahi in, lekha sim mai mai kahi in. Department pha ahi jeh in, khosung vengsung hon hethem ji pouvin, losang bang in eina gel jin ahinla ahipon, lekha sim mai mai kahi in, lai Churachandpur College a kai mai mai ho toh kakil bah u ahin, professional line ti mai mai thu ahin. Chu clarification neokhat kanei hin tin, tuni in, mihem ngaidan a chun, chate hijat nei nai hilou le, ji jong chapang cha iti mai thei u ahinla, tunia keiho jong kalungmong uvin kiti le, mihem a chun aphat ti aumlou jeh in, tuni in kakipah mama jing in kapa jong, tunia thusei, mi thum chan a thusei thei a eidalhah jeh un kapa chunga jong kakipah in, chule kanu chunga jong kipa thu kahin phong in, keiho hetlou in jong anatna ahet a pat in, ana boipi tan aman. Chujeh in kanu chunga seijou lou kipa thu kahin phong in, chule kanu kasoh mama jing in mabana jong, Pathen in eipui diu ahi ti kakinepnau ahi jeng in. Chule ajou a kanaote in sei banga tunia nu le pa hung khom jouse kahin bol thei imacha kanei pouvin. Chule Pathen henga neihin taopeh u chu keiho dinga kalolhinnau hung hi ding ahi ti toh kahin sei nom in, avel vel in, HPA te chunga hilang, NTBC lang, FNLBC te chunga kipa thu kahin sei, keima khat kan khan te. Pathen na ngailutna jal uva, tahsa a practical a ngailutna na potdoh hi ka ngaito ahile, loupi kasa behseh jengin, hatchungnung i Pau Pathen ka thangvah e. Hallelujah. Hiti chu ahi, tunin pen kahin sei, kahung din lona pen tah chu hi ahile, ka u te ho, ka nao te hon asei u chu alhing poi katina ahipon. Ken thil chomcha khat kasei nom in, ucha hi, tunia hichan geiya hinkho phat kaman theinau hi hoiya hung kon ham? Pa Pathen a kon ahin. Ani channa, kanu le kapa jal a hi, tuni geiya hitobanga hi ding thei a hinkho eimansah u ahi ti hi, kanu le kapa Pathen in mi tamtah chapang chacha a, nu le pa kou ding nei talou a, chaga a hinkho aman nunga, tunia feeling sena, kanu le kapa Pathen in damna eipeh peh uva, atu achate ho jong thusei lasa thei a hinkho aman a, tu chunga nu thei geiya Pathen in phatthei abon hon hi ka ngaito le, kavang aphan Pathen ka thangvah in ahi ve. Sopite ho, tunin, Tunia umlou i sopi pau, hichan gei ngailutna jal a, ama ngailutna jal le ama lungsetna jal a, touna gei a jong tou lou a, din pumpum a vunoi ja i dinpi uva, hitobanga hinkho i manpi u hi ka ngaito ahile, ama aumlou dan le atahsa hung natna ho hi, injo in ka naovin ahin sei in, Dinmeu in, achen achai aman jong ahin sei pon hijongle, ken ka hetom e kati hi pon tin, ama hi phat sot hi ahung na in, ahung natna kon ahin, phai lang ahin, hospital ahin, Dinmeu hin ahin pui ji in, he o, hospital a hi doctor toh kihou ding, ipi ding, ipi ding hile, ipi hetna thepna ka nei lou vang a chun pao le ham doctor toh ga kihou ding ho hi, themkhat hi doctor houna ahilou le doctor line hi, mi ana asa keiho area dinga khu damlou ho kana pui jing ahi jeh chun doctor apha, achu chu apha e, ama chu lunggel tah in mi ven e ti ho hi Pathen jal in kana he ahile, Dinmeu toh hin kichun kana kikamsan hon in, aman jong ahin pui jin ahile, phat masa hin, ama hi, ana natna hi, TB a kona chu hung kipan a, TB chu ahi, iti ahile, lou ho hi ahin pen, ahin pen, ahin pen ti chu ahile, ajona ahin, Doctor Biplab koma hin, hikhan hin, tuchung a last pa a chun, test bol ding khat um e tin Doctor Biplab hin, test bol ding chu ati in, ahile, a result, test ahung bol ni pa hin, Hegin toh, Dinmeu toh, Bebek toh hi kai neo. Chunia hin ahung uvin ahile, ama teni hi Bebek teni hi akile hon in. Dinmeu hi result anga jeh a chun, hi kei kom in ahung geh in. Keini jong ajing a hin result chu kala doh hon in, doctor pa hi kakimupi hon in. Doctor ahipoi, chu hi, ipi ipi jongle athengsel nei seipeh hon in, keini jong lungkim tah a ka um uva ahi sangin kati hon in. Doctor Biplab hi kanao toh hin, katou khom uvin, face to face a kakihou uva ahile, Doctor Biplab hin, kei kom in ahin sei in, direct in jong aseidoh nom pon, ama jong mi hi patient phabep hi, ama koma hi kana puisah a, adam jong um a, chuteng le, athi jong um a ahi jong. Ahile doctor pa hin kisei ta am, him, ibani se, dao, chanadaba male, ꯍꯟꯗꯛꯁꯤ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ, ꯑꯩ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ, ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ, ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ Tin, ahivang chun doctor hi kichung gel hi in, eini vang kito po, kito jeh, kito lou jeh hi ahi hi in. Amaho a condition chun apoh lou jeh chu ahi, dinga hitia chu nasei ham kati in. Lungtheng sel a hi kadoh hon ahile, cancer ahi, ama hi cancer chu piching ahitai, atin doctor pan eisei chun, ka u chu hon in kakive hon in, ngui chen in kakikhen hon in. Hiche nia pat a hin, kei hin, boi, ama chu hetsah hih un, tua lou kapeh ho hi phatecha pe uvin lang hile chun, lou chu phatecha aneh ahile. Hung dam mong hih jongle, ol ol a hi, ama hi hitia chu um um ding ahi. Motbung a jong mi khat, numei khat hi, kum 8 lang ahitai, chulou hi kape in, ama normal a hi hitia hi um ahi, atin doctor pa chu kakivaipoh in. Ahile phat chomkhat jou hin, in lang hung lhun phat na chun, ama hin, ipi ti ding ham, adam na ding deina jeh chun Nepal langa chun, kanaote ho, ka ute hon, insung in sum le pai ima jouse, ahitheina kham kham in apodoh uvin, isopi pau damna dinga chu ana pui u ahin, ahivangin natna chu dam jou ding natna ana hi talou le, jen thei ding natna ana hi talou jeh chun tunia hi isopi pau ahin pu hi ma ahitai. Hijeh chun koi ipi isei uva ipi ikingoh diu ham, sei ding aum tapoi, ama chu pa henga damsel a natna thoh talou a pan ahinkho chu akichol doh sah ahitai ti hi, mipi ho henga hung kiton, angailu a hung ho jouse henga kaga phondoh ahi tin, chubanin, insunga, pasal, sopi pasal ni kanei uvin, numei ko kahiuvin, numei ko lah hin thum aum tapon, tuhin numei gup kaum uvin. Numei gup lah hi kei hi aneo lang tua kanao Hegin chunga hi ani channa kahi in. Damtheina le phattheina Pathen in mapui in tin, chate ho chunga phattheina jong chang inte ti hi kakinepna ahi e. Chuban le tuni in sopite ho, adang ho, houbung mi ho jong ahin, khosung mi ho, haosa ho ahin, kapan hon ahin sei sung. Adehset in, Hope Baptist School a madam nu, Pathen in namapui in tin, na school khangtou hen lang, tua sanga, keiho sanga, hilai a kanung sanga, kanaote, kachate navet sangin, chaga genthei ho ve jouvin hung pang in lang, chaga genthei te lungmonna le kiopna in hung pang in lang, Pathen in phattheina boh in tin, pilhing seh school hung hihen ti toh in kasei nom in ahi. Chubanin, insunga, keiho, numei ho jong hi kasei be ing kating hileng, numei ho jong hi kavangse thei mama jeng un, alang umlou, aji thingen kahi ve. Hiche chu ipi dinga ham kati ahile, keiho, kachonset jeh le, numei hi, tehse hon asei e. Numei umtup lou hi, pasal aji alhou poi ati ti. Pathen jal in kakisei phat na vang ahipoi. Um thanghoi a, um chonmo a, ji thi lom lom vang kahipouve. Ipi dinga kaji hi phat lou lou a thi ham kati ahile tuni hin kagel doh khat aume. Pathen in ama loupi phongdoh ding le, ama kitahna phongdoh dinga hi, itobang numei nahi ham, itobang chanu nahi ham ti hi. Keiho chunga hi Pathen in aloupina phongdoh bou cha hi. Kaji ho hi mata eilah doh peu hinte ti jong tunin kagel doh in ahi. Ipi dinga chu kasei ham kati ahile, keiho alang um jong hilou. Itobanga insunga, nu le pa, lungtoh lou, u le nao, mitvet dinga jong, inchenna nga jong, hing jou lou. Hitobanga chu alang vai ngen a hinkho kaman uva. Ahivanga tuni a chate ho, kaito thei a, hinkho eimansah pau pa Pathen hi. Ama loupina dinga hi. Pathen in itobanga iphat le nikho hi eigon peh u hi ti hi kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun kasopite ho, hinkho kiti hi aloupi, aloupi dan chu. Tunia hinkho aloupi jeh ahi. Mi jan hin nakikhop uva, mi jan hin genthei nathoh uva, hibang khosu noi ahi. Din pumpum a hi Pathen na natoh u hi ti hi kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun kasopite ho, thusei jong kathem pon, kei jong, genthei le hahsa tah a khosa inchen sem kahi ahin, tuni gei in kei jong, kachenna a kavangse mama jeng in, kavangse dan chu, kagenthei thusim hi, nikhat kisei jong le kisei jou lou hi. Hiche chu kathoh pumpum a hi, kakha kapeh a kachate dinga hinkho kaman ahi ti toh hin, kaga sei nom in hijeh chun kasopi ho. Insung e tunia eingailou a hung kikhom nu le pate ho, hou lamkai hon jong, hiti, kakalsang hi, chate ho hi pilhing dung chan, Pathen dei bang le Pathen lunglhaina chate ho hi khoukhah jeh hi, kanei doh theina dingin lamkai ho hi nang kikhom mipi hon jong, taona a nei geldoh diuvin kaga kisei nom in, chuteng le, tuni in, ikikhen nau ahitan. Ipi ipi hi, thu hi tamtah sei ding, aum in, ahivangin phat in eingah tapouvin, Pathen na natohna ho le Pathen na ngailutna ho hi. Kei jong insung in kanaote hon, kei imacha peh ding kanei pouve. Hitobang lom lom a ngailutna hi, o, Pathen ngailutna natoh ho le Pathen na la thilpha nabol ho hi, akhona umlou ding ahi, tunia hung kikhom, tucha be ho ahin, chuteng le kanao ngailutna jal a, alupna ding lhan sem ho nahiuvin, nangho jong, hiche insunga ngailutna jal a na natohna ho le, thilpha nabolna ho hi, Pathen in phatthei ajat jat naboh u hen lang, damthei un lang, phatthei un lang, nikhat niteng le Pathen, tuin insung in genthei hahsatna, mitlhi lonna hinkho mang jong leu hen, nikhat niteng le, Pathen in pha asah, Pathen in eiumpi uva ahile, kipa nikho hung lhung intin, Pathen thangvah khomna inei toh seh uva hin, Pathen in iumna mun cheh uva, ibonchauvin eichingtup tauhen, loupina Pathen chang tahen, chan chun kaseina tante, kakipah e. Tunia kikhen nau hi, leiset a dia achaina hita jongle, vangam a Pakai koma kimuto dingin kalhai, kajol mangpha, kachen to chen chen kan sei ding kape. Program khatna pat 13 chan tin tol tauvin, akah lai uvin jep din. Program hi, tunia program hi item hi tam behseh jeng in, tunia eidalha pau Pu Khaigin hin, mi mantam hi ti hetna hi jeng in, eitobang hi ti hihen lang le program hi hung ding pon. School chapang hoi hoi hung diu nam ti kagel jong le, kathi katam in. Ahinla, nangho hung e lou, kei thina man na kai le, kaho, America ho hung diu ahi. Kaho na di di. Program hi achai lang ahitan. Injo chun, nano vale, nano vale, ati di. An na kino hi leu hen. Hello. An na kino hi leu hen. I kho si a, i kho diu ahi te tua hi. I kithen then diu ahi tai. I kino vang uva hi, adap sa lou in diu ahi tai. Tua hi program achai lang. In thon tan, phan lai hon jong. Asunga tui, athao khop ta ve ti din, no chu ngai te hin. Hijongle, alon thei lou. Khat nei lai din. New Life President, Pu Pausei, ama phat ina pe kit u hi. Ama phat kichai chai le, Phulong lhadohna, Doctor Reverend CH Stephen NTPCA ama phat in pe diu hin, tun New Life President Pu Pausei ama phat in pe diu. Tuni, so, khalanga kona, ahung lum tamtah umin, bon te ikin thei pon jongle, tuni sopa phai ding, ma lungdam sa jongle, mite te in, pu jongle te in. Chi, kosan pu dam te a ho, pa, pa, te ho, lamkai ho. Nute pate ho, jouse, bol kai kai jongle, pu lai se ka. Ani nung te na, ama kin ho. A kimang sa kon thei a, dam ni phat pha, eipe la, Pathen, Pathen in. Lenin ko hi, tabang hin, ei kin kum ni nau, hin. Job lekhabu, tung tu na le, bung 14 tung. Ni ya hung pe ka, ni hung pe hi. Tung pu tam ka ahi. Ko tin kan pe na tung se in. Pa sa bung, pa do din, pa sa bung in, a wat tu lo di, tung ni hi. Ani ko ya ni Pathen. A tep sa hin. A tep tol wala hin lo ding a jong. Nangma kitep hung sa hi, ti ho hi. Kei le got nai le, tuni hi. Eihon. Adam mo le tu chu, insung mite a kon ngai uvin. Lim khat chu, asum ho khat um lou le, hinkho chu Pakai koma kichol thei lou ahin. Ipi lam pen hijongle, extend khat po, ipi lam pen hijongle, dammo khat. Boina khat nei a chu, lim hinkho chu, um thei ahin. Ahivang la kho pen chu, tuna hi, nu tau hin, eiho, kan pu dola chu minu mipa in, achate avui in, tulai kan sunga, nu le pa ten, achate avui hi, theloi lou tah, Pathen thilgon hi jong lou, eiho dinga kipa um lou tah khat chu, ahin, hijongle, Sopi Khaigin ama jong. Tuna Reverend ho, pi le pa ho, houbung mite, taksei sanga, dammona lentah nei jongle. Dam ding ding sa nei a, dam le ai. Ahilou le, thiloi jouse, sun lou a Pathen hatna sunga, tisa a Pathen, tahsan a, tuna, tahsan le nu a, pastor te ho, kutna kona vui thei dinga tabang phat mun tamtah nei in ama jong Pathen kan thangvah in, leiset a kou dinga um hin, phat chomcha kile kit ding ahi. Tuni jong tabang phat mun tamtah a, hung um tamtah um jongle, hung thei lou fellowship, adang a na na keiho hung thei ding ahiuvin, fellowship pumpi khaleng in, houlimna kan nei. Mai in tin, ipi jongle, kou tamtah nei sung jongle, chate, kou kah na lam a jong, chate ho jong. Koi kan sim doh lou hi la ham dang jongle, chate jong, dinmun hoi tah tah nei doh tan. Ama jong hinkho kicheh tah mang mi hin, hetna kicheh tah nei mi hin, hinkho tamtah nei sunga, Pakai kin bol a, tin le, tabang mi hom tho um tah hin. Thamasa chun Salem phai a, pate langa lamkai, Pastor Satmang, tin le planning chairman of Namche. Pate ho jong, pun khat tu lum in fellowship le, minin jong, Reverend tu, to ken pun tu ana ka tin, aban paten pun tin chi chu. Tuna fellowship program hi kan tin, program hi kan ta in pan ta se no jong le. Ngai din aja la u le nao te jouse tabang. Sopa jong ha na tuma. Kipa thu sei uva, te le damna thu sei uva tabang. Jong kon nao hi Pathen ho jouse. Pathen na bon tung, te le insung mi ta damna thu tan ti hi. Sai na pena kan sei tung, ngailutna. Tin le, ma ha na sung, in pen sung le, ha kan tu le te. Thilong lhadohna, Doctor Reverend C.S. Stephen, NCBCA, tua ama phat ipe diu ahin, aman Pastor D.L. Mangcha, FNLBC, ama phat, aman hung kipeson paipai hon intin, hichu mun a phat achai hung paipai le tai. Tun, lha muna, in muna kona lhadohna program kana mang u hite. Kipa thu kisei jouse, vel sei kit ngai louvin ngansi tang katin. In leipu ti tang katin, Joseph un ngailutna lentah tah nangin kalung chunga thu nahung sei ding ham ti eitao thoi. Chuteng le ahoubung ho le fellowship lamkai hon jong kithei ponte tilouva ngailutna toh phat neipeh u hi kakipah e. Sopi Haigin chungchang hi sei ding tamtah aumin, akisei jouse, kibol jouse chu kangansi tai kati vangin, themcha khat kabelap nom um le, ipi dinga sahlang a NTBC ho, asim te pao tho ho tamtah eita hung ngo valut ham nana ti kha maithei uva hin. Pathen kouna achan, kakilhonin Baptist Bible College, NIBBC BTh ahin chai in. Chulai a, kei jong kana kaina, teacher a kana panna le board chairman chan kana tuna ahi jeh chun koi hi ama kahe chen e. Chule Fundamental Circle a FNLBC ho hi tohkhompi khat a ana kium jing ahi jeh chun thu le la chun ahin chai phat chun amaho lah a natohna mu jou poi ti thu hilou hi. Ken, keihon kangaicha uve. Lungset tah in nulou palou ho sim dinga nahung kipat nom am katin. A insung mite le houbung mite le fellowship lamkai hon jong phaltah in eina pen. Kum 3 kum 4 tobang Ho Baptist Children Home a chaga genthei ho ahin sim pan in, palhing tah in nulou palou ho a dingin, chuteng le Ho Baptist Academy ahung khandoh kit le chapang phabep khat lah a chu oja mai hitalouva, Pathen thu lang sanga degree nei nei jeh chun, la le na them in, chaplain, student pastor tobanga pang thei dinga gel nei jeh chun nahung dem a kit kit in, anom kit in. Hiti chu ama ana lunggel le atohna ahin. Ahung dammo toh kiton in lungput a kin in ahung damdoh ahile, nang hi student ho keuseh hitalouvin, student tamtah inei in, ahinla apate ho, anute ho hi lhagao lang thudoh le education a hi chate bou educate thei pon, nu le pa jong educate ngai hin, panmun khat nalah ding ti hi kana gondan chu ahi. Ahinla Pathen in aphajo ama dinga gondan chom jep ana nei tah jeh chun, tunin ahi ti chu hitamai tan tin. Jani chomkhat thu kasei in, iti teng le kisei ding ham. David in Pathen ahou e, Job in Pathen ahou e ti tobang chun, ithi nikho ni hi nahi ipi ham khat aseidoh in. Kimansa thi ahi ti chu kei mudan ahi. Tichun aphat louva thi ti hi mihem in igel dan ahi. Ahinla achate kavet a ahile, Pathen in kidang tah in chanu thum kisuhtah apen, aneo lang chapa apen, Pathen in suhkhel anei poi. Pasal lang ngen ana nen lang hile, Kaipilun ho jong hoilai ham khat a chu sin hahsa lheh maithei. Ahinla tun numei ngan chang alen lama hung pan uva ahile, apa la simai le taodan le thusei ijakai, ethics jen lang Christian chondan lang jongle tahsan le le mong mong aum tapoi. Ama ucha ho in aneo ho in lamkai kit uva ahile, apa um hih jongle, aneo lang ho jong apa sanga, apan khandan ding, chedan ding lampi dihtah a lhungpi ana lhonsa chu alho teitei ding uve. Hichun sopi Khaigin hi Aphat tah a thi ahin, pamai tah a thi ahi ti chu kasei nom in lang. Le Pathen thu kilhamon hitin, Mathai bung 11, bung 8 chang 11 thu khat sim inge. Chule, hiche chule, jahva kasei, tamtah chu solang le lhunga pat hung untin, amaho chu Abraham toh Isaac toh Jacob toh Pathen lenggam a tou ding u ahi, Pathen in athu phatthei boh hen lang. Isopi Khaigin in toh ding tamtah, tham ding tamtah adalhah e, ahinla Pathen in chu apha ti tai. Ama lang chu hicheng ti tai lang, ahin jongle, hoilanga che tam ti ve. Puhnum, ijah num, ijah num lou ham. Statistic thina chungchona chu ipi um ham iti ahile, Gangaram, Delhi a hospital lentah khat, adeh deh a heart cardiology langa themtah doctor khat chun statistic khat ahin sun in newspaper a chun, India a maimai a jong every 3 second, minute 3 a hi lungchang natna nei a khat thi ahi ti ahitai. Achule kum khat chunga chu million 1 lang ithi doh jou le, billion 1 iphah vang. Ahilou, koi ham khat chu tin ati kit in. Second 30, minute 1 jong tin lou. Chunga chu niseh a mi thum le li thi jou. Pungkal khat a chu 18,000 lang. Achuti le nikhat a chu a lakh val kithi. Achu chu adih e. Chu sanga dih jo chu, tunia hiche thusei pa le hilai a tou ho jouse jong athi gon ngen kei. Koima in khu spare a pu la ki um lou a. Achuti thi ding nahi ti nahet ta ahile, na iti thi ding ham, how will you die? Na thi pet ta chu iti kisei dem ti chu ahitai. Hapang in kipang hen lang kinang jou le kinang jou ding ti hilou. Ahinla, na thi ni a chu itobang a na thi ham? Pathen lhacha, Pathen nolpang a thi kiti chu, o cha tong ta. Hichun Psalm number 116 chang 15 chun, Pathen gel chun, amithengte thina hi mantam tah ahi. Hichun tunin, sopi Khaigin thi ni a, agu jong thanom, mei jong thanom, ikiteh lui ta chu. Eihon ijo diu. Ahile hung kino jet tan kati. Ahile, vangam thu sei te tia hiche thu chu kahin te lhen doh. Pakai hitin thu asei in, solang le lhumlang a ho mi tamtah hung untin. Amaho chu Pathen lenggam a Abraham, Isaac toh, Jacob toh tou ding u ahi ti hi. Mi ijat vangam kai ding ham? Abang kom chu vangam chena lampi chu, ajim in, aneo in, atou in, alut jong alhom e ti chu ikihel dan Bible sei jong ahi nai. Manthahna lampi chu alen in, ahinla ache jong atam in, damun meidil lut jong atam in. Ahile tunin hiche chu Bible in asei le khat a igen hita jongle, Abraham toh Isaac toh Jacob a tamtah chu solang le lhumlang a pat a hung kipan ding ahi ti jeh chun, vangam a mi tamtah lut ding ahi ti chu ken proof kahin bol masat chu. Ipi jeh in, Adam a pat in, Abraham, Isaac, Jacob a pat a, akisim suh a, tuni chan a niseh a mi pengthah ijat ho chu vangam a che ding ahi ti gel ti ngai le, vangam a mi tamtah um thotho ding. Houbung ho hi tulai tah phat in leiset chunga alel jep, ahatmo jep ti dan hi leiset miten eivet dan. Ahinla Pathen thu in eiseipeh chu Pakai chu ahat in, anatohna jong ahat in, athisan jong amantam in, achodoh jouvin, damun meidil in jong ajo lou ding, Satan in jong ajo lou ding, chonsetna jong ajo lou ding, thina in ajo lou ding, hinna nei ho chu mi hat tente ahi. Hichun tampi te lah a isopi pau chu khat ahi. Ipi jal in, a testimony jal in. A testimony chu ipi ham, Christa thisan jal in chonset a pat in ana theng tai. Chamna ana nei tai, Pathen chapa deitah ahitai. Chikeu sei louvin Pathen lhacha ana hi nalai. Hichun tunin sopipa Khaigin hi keiho dinga employee, kalhacha u, kanatong pau kati poi, he is my brother, kasopi ahin, kagolpha ahin, kanatoh khompi ahi tin ngailutna salam kabol jing. Hichun hoilanga pat a hung kipan diu? Pathen mi huhhingna scope le dan. Solang le lhumlang akiti le opposite direction. Langa koi, lang koi, lentah tina ahi. Mi tamtah hung un tin ati tel a, ama jong khat ahi. Hichun kasei nop masat chu, thi ding nahi ahile, huhhingna nachan hitam ti chu hijeng. Napenthah hitam. Hoilai houbung a najao am ti kasei poi. Hoitobang nahi am ti jong kasei poi. Hopsom nape am, ahilou ahile, ipi nahi am ti kakinepna sangtah ahi. Hijongle Pakai Jesu Christa Nikodem koma, Nikodem, napenthah ding ahi tia jangpet a asei a, ija, ipi jong gel lou hel a, mi khat in ngai hen lang le, Nikodem Pakai Jesu nahet lou ham? Keiho a dinga lamkai pu hi chu. Akum a jong pilhing ta, Rabbi, oijapu ti thei jong. Dan jong ahe, hopsom jong ape. Ijakai a, keihon kajabol u ka oijapu ahi. Ahinla Pakai Jesun napenthah ding ahi ti apat jeng. Hichun, thina masanga nadin jou lou ding nahetsa ahi a, Satan najo lou ding ti nahetsa, vangam che dan ding nahet lou ahile, Pakai Jesu Christa in napenthah ding ahi ti chun hung thah pat kit inlang. Hiche chu ka upa tai, ka jachat ti hih inlang. Sulha pan in lhumlha pan tamtah hung un tin ati lai chu, Pakai in mi akou teng le, kam nabon in hung uvin, tamtah hung uvin. Aboncha hupsuh kei dinga akou. Hichun hiche ngailutna thupha chu ahi. Aman, thi theilouna ahin lhun tai. Mithi ho chunga chun. Gospel kisuhtah a isopi pan ana het. Jachat lou hel a Pakai natong dinga hung kipedoh. Huhdohna thupha, huhhingna thupha dinga ahin puipi chu. Tunin, gini cancer a thi kati poi. Pathen natoh laiya thi ahin, martyr tobang khat thotho hi. Hichun, ama chu goljou a thi hi. Tamtah hung un tin ati teng le. Hiche chun ama ahop kha ahi. Chuteng le, hoiya kipan in, solam, thumlam, aphung le chang jong sei talou, a denomination jong sei talou. Amaho chu, Abraham, Isaac, Jacob toh. Tamtah lah a chun namin nasutlut ding tam. Hitin kagel jin, van hi alen alen ding. Mi atam atam ding ti hetsa. Ipi jeh in, Satan sanga Pakai Jesu hat jo ahi jeh. Chuteng le, Pakai Jesu thisan in thil abol thei jeh a, tuni chan geiya, chonsetna tamtah lha jongle, chonsetna a pat a tamtah lhatdoh a um jing chu ahi. Chuho lah a khat kahi ti kasei thei jeh in kakipah e. Chuho lah a khat nahi ahile, nang jong nathi ni teng le, dana ding, kana ding umlou ahi. Hichun tuni chu langkhat a tahsa thudol tah a kikhen ding iti teng le vang chu ana maithei. Ahinla, ama dinga galjona hi, goljona jong hi promotion amu ni ahi. Hichun, Pakai Jesu Christa. Lungdong hih uvin, nangho dinga mun sema kache ding, mun kagasem a le kahung kit ding, kaumna a naum theina ding, kapa in a umna tamtah aum ahi. Hilai a thucheng chu sappao in mansion ati. Mansion kiti chu, eiho lah a nache uva le kah lah lah in lentah tah ana um intin. Hiche chu lhengdoh uvin lang, hiche chu mansion ahi tile. Hiche mansion a chu room khat keu seh ahitalou, room gup sagi get lang um ding. Kapa in a umna tamtah aum e. Hichu nangho dinga mun sema che ding kahi, kahung kit ding ahi ti jeh chun, van hi mun lentah ahi. Eijaosah uvin ti kit nalai. Isopi Mizoram lam nai jep dangte ho chun ipi sei ham tile, Tuibong langa mo valut lut ding lou ding. Akichat them jong tamai thei ding, ipi ti umkhom ham tilou jeh chun. Nitah lam tah le Tuibong langa mo chih chih lou ding ahi. Tribal area Meitei hung lut talou ding tina gam ahi ahile, van gam a chu chutabang umlou ding ahi. Hichun van gam a denomination umlou ahi. Denomination ti pa jong houbung ho hi denomination abomination khat joh joh ilhen diu. Hichun ihet ding kit khat chu van gam lungput inei teng le Pakai Jesu Christa thisan in eichodoh tai. Hilai chun pumkhatna um tai. Abraham toh agol pha ding, i company ding, iloi le gol chu koi dem tile, amin a insut bana tamtah vang chu sun jou poi. Ahinla Abraham a chu nam jouse thaveng ding, chapa Isaac, atupa Jacob, aban ban a hung kisun ahi jeh chun, hite ho toh toukhom ding ahi ve. Tunin sopi Khaigin ochat umlou tah chu ama jong Abraham ho koma tou ta ahi. Pa Abraham, Pa Isaac, Pa Jacob, iti te jong, ama jong atou tai. Genthei tengteng. Ahinla, Elijah thucheng chu, tou tauvinte ti teng le, hiche chu thanom ta. Hiche na vet chu, kicholdo tauvinte, thanom tauvinte, hiche, tauvinte. Hiche bang chu ti. A situation nei vang a, apha nai, Kuki land, Homeland, Zoland, Manipuri land, ti nei jong le, apha chu pha hi, miten adei ta jong. Hijongle khat dei te chu, Homeland duh tah vangam lam nangin lunggel a nanei kha am ti pen. Heaven is for real. Pakai ka Pathen. Tunin ka sopiu, ka ngailut u, ka pau, ka nao, Khaigil in. Aleiset khankho kichai tan. Tahsa dol in athi ahitai. Ahinla lhagao a chun ama chu ahing tai, akicholdo tai, kakipah uve. Leiset hesoh gentheina jouse bye bye mangpha bol tan. Langkhat tah a sei chun aji achate a dingin nalheh jongle, Pakai, adam sungin aman lampi dih ana lhopeh in. Huhhingna thupha, chonphan, khanchan umdan ding dihtah, achanu te le ajite ho jong, insung pa hina dol a pan ana la in. Ma lampi dih ahil jeh in kipah thu kahin sei uvin ahi. Tahsa pa thi jongle lhagao lam pa tunin nahing jingin. Nangin hiche insung chu tunia pat a napui pat ding ahi ti naphon jeh in jong kipah thu kahin sei in ahi. Tuni hiche lungdamsa chu vuidoh dingin leinoi a ding kakoi tauvin, hijongle nikhat ni tengle nathutep kidang tah kanei uvin. Nahung kit ding chutengle amaho chu hung thoudoh kit ding, ahing ho chu avo kikhel ding chutengle van lama dinga tonsot a lahtou a um ding. Hiche kikhenna hi sot beh lou ding ahi ti kahet jal in jong namin loupi kathangvah uvin ahi. Sumkon hung gingloi tan tin, ahilou vaile kathi ni hung um tan tin, chuni tengle apau toh kimu kit ding ahi ti chate hung nahetsah din kataovin ahi. Tuin hiche in a panin alungdamsa jong kitoldoh ding ahitan. Nangin ijakai avui ding pastor jong phatthei boh in lang, insung mite jong phatthei boh tan. Tunia hung ho jouse, thigal ho jong akile kit teng ule, lhagao lam dinmun ichan a ding uvem ti kigeldoh thei din abonchan eihoupin tin kataovin ahi. Loupina changin Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Le, ijakai Pastor Mangcha khut a kapedoh tan, sopipa lungdamsa chu lhana vui dinga lhadohna kanei tai, Pastor in kasei, kakipah e. A position hi themkhat kisemto intin, kei jong kahin galbol thei tan tin. Chuchu i program u kijah dan hung mai ding ahi. Chulama, kong hi hung lim bol uvin lang. Pastor pa kona lhadoh nom jo hita jin. Tuni lhan hi madang banga kivui ding jong ahipon, plaster kibol ding ahi jeh hin, mipi tamtah kiseimo talou ding ahin, ipha ding chomcha hung kichai pai ding ahitai. Ikhan sang diu ham? Ikhan sang le. Tuna chun khang sang lang avel chun. Amen. Mipi chu itou thim thim diu ta chu. Ngai o, sambang na jaling dang, silpuan tung a jal u lou. Khul sin noi na te Jan mang dia jong ka dei lou. Midang banga amun lena go a hile chu thu khat ahin. Go le dai hi jia ham a phat dungjui amun dungjui cha lo tu he. Tua hi pastor pan phat ala de hin. Koina chunga tu no che chu ai am lo tu he. Program style te la, oh. Mipi hon ngai thei dan in ngai uvin lang, thudang sei di jouse i sei chai tauvin, tua hi akin loupi pen tah chu i bol lhah ding hin tin. Hiche i bolna ding uva Bible chang, chang ni chang thum bang kahin sim ding, chuchu achaina hi pai ngal ding ahi. Bible chang sim ding uva khatna a, Thuhilpa, Ecclesiastes bung 12na chang 7 sim nge. Leivui chu masanga ana hina sa leiset a kile kit masang, chule lhagao jong lhagao pea pang Pathen henga kile kit masang. Aban teng tah le Thessalonica mite henga Paul lekhathot, bung 1na, bung 4, chang 13. Sopite ho, kinepna bei midang ho banga, nangho lungkham a na um louna diuva, a imumil teu thudol helou a na um diu kanom poi. Achaina a, First Corinth bung 15, chang 54, 55 sim nge. Chutia chu mon mang thei in mon mang thei lou chu akivon a, thi thei in thi thei lou chu akivon teng tah chule, jona in thina chu aval lhum tai tia kisun chu guilhung ding ahi. Pathen in athu phatthei boh tahen. Tunia i bol u hi, Pathen chaten i bol u, chonna ngaidan, Bible thupeh dungjuia i bol u ahi. Hiche dungjuia tunia i sopi pau hi, tahsa leiset hung kisem kila tengle Pathen peh lhagao kigom ahi toh lhona hi tunia hiche atahsa hi lhagao toh kikhen ahi tah jeh chun chulai muna hi leiset kila kisem leiset a kile kit ding ahitai ti Pathen thupeh i suhbulhit nau ahi. Hitobang suhbulhit thei kin loupi tah tong thei koi pau pa Pathen thangvahna chang hen. Chudungjui chun tuni nisim 11, May tarik 11, 2016 nikho hin sopi deitah Mister Khaigin Kipgen hi Pathen lekhabun asei dungjuiyin, leivui chu leivui a kile kit ding ati bang le, sumkon in ahung gin kit na, sumkon ahung gin a thokit na jing in ahung sa ahung thokit kahse dingin, hiche leiset muna hin Pathen sopa Pastor D L Mangcha keiman, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen min kavui tan ahi. Taona hin mang e. Hallelujah, hallelujah. Thina galjona eisempeh u, ka Pau Pathen. Tunia jong, hitobang galjona nikho neipeh ho, chan loupi tah neimusah u, ka sopi pau, ka ngaitah u Khaigin. Thi ni hijongle galjona lampi neigopeh ho, nathua kamu jeh in namin kathangvah uvin ahi. Ka lhagao u neihuhhingpeh un, ka tahsa u nakhut a neivopeh uvin. Leiset hinkho ahung pen a kipatsah, tuni chan gei, jani nikho gei nangin naumpi in. Atohdoh aboldoh tamtah hintin, Ji le cha hin, sopi u le nao tamtah angailut chem nasempi. Hita jongle, tunin ahinkho apulhing tan. Keihon ngai lheh jongleng, alungdamsa keiho toh umkhom thei kahi talou jeh uvin. Pakai nangma lekhabu thenga thutep dungjuiyin chu leiset muna hin, leiset chu leiset a kile ding ati bangin kahin koi, kahin vuilim diu ahitai. Pakai tunin chu alungdamsa hi nangin umpi inlang. Thokitna jing in nahung soh a, nangma kona oja hung thokit kahsea ding. Pakai tunin loupina nangma sanga hiche athi lungdamsa le amatah hi nangma lhagao lhonpi inlang. Adalhah insung le houbung sung nangin umpi din hi kataovin ahi. Tunin Pakai, tahsa mihingte neipeh u chondan, kabol diu katoh neimopohsah nau chu tunin chulai muna hin kasopipau sunga kahin bol tauvin. Hichun Pakai nangin umpi a, chutobanga chu lhamonna le lungmonna nanga kona nang adalhah insung mite neipe jing diuvin. Pakai nasopan hiche kasopi deitah u Khaigin tahsa lungdamsa hi hiche leiset muna kahin kou hi. Nangin kivop tan tin thangvah pumin napanpi in eihung ka Pakai Christa Jesu min kathum e. Amen. Hichan chu tunia ikimanchah na program hi mai ding ahitai. Aban hi atong ho hin bol diu. Hiche chu hitante. Ho sa kei che lang kilom nalai ke, vang kache lou e, natong ho chu kasuboi nom lou e. Pu Lalmang, Pu Lalmang, Salem Phai Pastor, aman Pathen henga taona in neipe untin, chadonna toh phat ho jouse pai kati e. Kipa umin, tuni kin ho. Khel ta, khel ta. Pastor pa hin ta le, Pastor pa konin kin thupi tah ichai thei jeh un Pathen thangvahna. Ta le, tua hi kin ichai ta khalona chadonna inei diu ahi jeh in, sopi u le nao, in neipa ngailou hung jouse, cha kam khat khat beh don cheh dingin, hiche ngah jing pumin ana um jing u hitin, tala ana che umlou dingin Pakai minin kahin tem e. Pathen henga taona hin nei nge o. Loupina le jana soina dimset. Nitin le phat tina kahou jing ka Pathen ahi jeh in. Hallelujah tina min theng le kathangvah nahi. Tunin, hiche sunga neipa tahsa damlou a minister te ho hihen lang, tala Pakai, insung mi langa kon hihen lang, ahung khom langa kon hijongle, program kitup tah neichaisah tah jeh un, hallelujah tina min theng le kathangvah nahi. Insung mite, ima bol thei kanei poi Pakai. Le nangma lhagao theng napanpi a, in damsel le napuilut ding jong le hin katao nahi. Tuni kin neijosah nau chu nang kathangvah e. Nangma lhagao theng kamang neipui nalai ding Pakai Jesu mina hin katao e. Amen. Le, cha hin hom vo. Vel khat chu themkhat in chuk thot le phat a chu. Rang khat chu sung jo lang chu ta le sa dan. Ka sung chu ta le. Dan na. Go ju behseh hih le na. Oi, to go hi, ti go hi. Mata. Mipite ho, phat jouse kichai ta jongle insung mite hon, neo khat kin khat kaga nei nom uvin. Tunia hung kalsong ho jouse, chule loi le gol, nu le pa, sopi u le naote ho jouse hi, insung mite hon kipa thilpeh kape nom uvin, hijongle khutbu in nape jou hih u jongle, kakamchang uva, nache kon uva kavailhah nom u chu, damsel in in lhung cheh uvin ti kavailhah nom u ahi. Chuti kilhon chun tunia minister teni thilpeh kahin pe nom uve, insunga, insung minu tenin, ahin sim pon le phante. Mangcha. ho, insung mite ho, phat kanei nau chan chu tang ti ding te. Khantou hi kalung ngap adong te keima. Mona kachi lou na tai, ka ngol ha te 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 tai. Hey, pate, pate. Chun le jou bana din kahin ve le ngai o. I ding lom lou nei khul sin khum hita. Hoiya solang bang hen nei ti hitam. Nalaijon cheng koma jong lunggel kasei ngam poi. Naji nachate nava ngaiyin kakap un. Eilhem didi umlou se leiya hin. Najah lou haimu idia tong nei don lou hitam. Chongthang vandong kot beh a nei hin ve uvo na. Nasi jung cheng nasul nunga tom hao ta in. Sun tin jan tin samang jal thei louvin. Lolhi thong go bang lou me nang ngaina. Kei jong len kanom e na umna chungthang van sanga. I chung Pathen koma eihin seipeh tang o. Kaden ana genthei kakhankho hi. Nopni umlou sen neo a pat kahinkho. O chung Pathen sangga nei khoto lou hita. Leiya lungmonna ding holin vale jongleng. Um deh ponte iba kalo ding ham. Kachan dinga lom hi maitan tina. O kaden nadam lai mi hi achom talou. Nasin sung cheng nasul nunga tom hao ta in. Sun tin jan tin samang jal thei louvin. Oh, lonely thong go bang lo me nang ngaina. Kei jong len kanom e, na umna chung thangvan sanga. Hinla hinkho i chung Pathen thilgon ahin. Hilou theilou nahin ngai lheh jongleng, ngailou bangin nasol tange, che mai ta. I chung Pathen koma neihin taopi jing ta. When I get where I'm going, on the far side of